nagrywanie. Witam serdeczno, bardzo serdeczno wszystkich w ten majowy dzień, majowy wieczór. Każdy z nas i pewno je gdzieś tam po robotach. No a tyłe, no te nasze cykliczne zędzenia, uczymy się jeden od drugiego. Jak jem so na zaczątku roku planowa te tematy tych zędzeniów, tyły raza też w konsultacji z Eugeniuszem, bo on mnie bardzo wspiera w tym działaniu, to jest myślę, że byłoby berekwewny taci zędzeni w sprawie pisenku, tym bardziej, że jak jesteśmy wczoraj zdrzele tyłe na dokumenty, to prawie 13 maja to wszystko sodzało, tym bądź gydył Eugeniusz, ale no w cykl jakby na tym, co so tyde w 96 roku wydarzało masowe pirumy, jedne z waj z naszych szkolnych to są nowe szkolnych, terny wkryczają w to dzejani z języka kasiepszczym i być może nie aż tak do końca wszyscy te wiadła mają, ale to je przed nama. Tych dzylów pyra bądze w tym naszym zędzeniem, ale na samym początku chciałabym bardzo serdecznie powitać i cieszę się, że przyjęli moje zaproszenie i mamy tyle 3 doktorów, którzy będą nas wspierali w tym pisenku. I tyle, jak no pierwszy chcę przywitać dr Elżbieta Bugajny, która jest wicemistra kasiepszczego pisenku i o tym, jak ona do tego doszła, to będzie nama łepłe wieda. Witam serdecznie. Dobry dzień wszystkim. Ciecce bieje, także bardzo fajno, takie imiono Elżbieta i Elżbieta. No są dwie Ele. To chodzi. Witam bardzo serdecznie doktora Darka Majkłewścigłę, który wczoraj prawie miał też swojego doktora tu w Batowie, on kiedy był zarobiony aż do późnego wieczora. Witam serdecznie Ciebie, Darku. Dobry dzień, witam wszystkich. Jednoparytna współmuśka, także bardzo socesio, a tyś zajmy so bardzo wyrtny, ma rzeczy, ma sparłączony, ma spisenka i to wyźny, że tyś to chce tym swoim działaniem płedzelec z nama. I witam bardzo serdecznie tyś doktora Eugeniusza Preczkłewścigłę, teren z ortografią kasiepską, tyś wicemister ortografii, ale tyś w cykl i sumpisie i my wiele do ucinku. Także myślę, że ty ma swoim wiadło, ma tyś z nama płedzeli. Witam serdecznie wszystkich. Tak, i tak, to czym bądź medycy gydele, to są, znaczy tak, nie da się zrobić przez 1,5 godziny kursu języka kasiepszczego pisenku, ale żeby mieć swiunda, jak to wszystko się otworzało, jak to je wyźny dla kasiepszczego języka, dla uczby w szkole, to prawie ten webinar jest przerechtowany. Na samym początku będę chciała wam pyra rzeczy pokazać, pokazać też jak je to robią w praktyce, wprowadzanie pisenku, bo to sody. Pewno niektórzy z waj bele tyś na dyktance kasiepszczym i wiedzą o tym, że jeśli uczniowie nasi poznają kasiepszczy pisenk z roku na rok coraz więcej, no tyle nie zostawają mistrama kasiepszczego pisenku i mamy już takich wykształconych uczniów, którzy i w tym czasu so zajmują też i poprawianiem ortografii w jakichś tam czy publikacjach i dyso tego nauczyć. I to jest bardzo ważne, bo to był jeden z takich dylematów, wtedy kiedy był wprowadzony prawie te zasady ortografii, które mamy dzysy. No i teraz tak patrząc na to, w jaki sposób możemy nauczyć się pisać po kasiepsku, bo to siłę to chodzi, my tego tyle nie zrobimy, nie nauczyć się, ale gdzie, w jakich placach możemy tego wszystkiego się dowiedzieć. I tyle, no jeśli większość z waj przeszła podyplomowe studia z języka kasiepszczego, ty tam był pisenk kasiepszczy i to na was wama w tej robocie szkołowej jest potrzebny. Posobny, bardzo ważna rzecz to są kursy, to, że my są tam nauczyciele pewnych podstawów, jedny pewno więcej, jedny mniej, to no jeszcze obliguje nas do tego, żeby w cykso dośtyłcewać i jeśli by ktoś chciał
jakno szkolny swoje umiejętności poprawić, tej by było bardzo ważne, żeby sobie jeszcze zapisywać na kursy języka kasiepszczego, ale też podpowiadać innym, jeśli wajim łekwelim są osoby, które by chciały so nauczyć i gadać i pisać po kasiepsku, to Zrzeszenie Kasiepsko-Pomorści rechteje to już bądź pewno drugi rok. Kursy kasiepszczego języka, one są odbywały i w Chojnicach, i w Betowie, i w Kartuzach, i w Wejrowie, także te kursy to są stacjonarne i wyrt na gwes w nich brać udział, bo wtedy są spotykamy z ludźmi, którzy o tym samym chcą gadać. Płosobna rzecz to jest kursy, które prowadzi Wasta Zbigniew Beczkłewści, jak no Kasubia, ta organizacja, no i to jest online kurs, no sparłączony też z poznawaniem kasiepi z Nełeglowe, ale też jest tam nauka pisenku po kasiepsku i to wyrtne z tego też zweskać. No trzecim takim placem to jest latny szkoła języka kasiepszczego, gdzie przez tydzień, mnie sobie wydawać, to dyreje tydzień czasu, w cykl człowiek może być zanurzony, taki wtopiony w kasiepszczy język, poznając też i kultura, ale też ortografia kasiepską. Wiem, że na tym szkole latny Ania Cupa prowadzi te ortograficzne zajmy. Ona to robi bardzo dobrze, także tyły bardzo ciekawie, to też będę ja wam, że jeśli by ktoś chciał zgłębić ta kasiepską ortografię, to wyrt byłoby na taką szkołę latną so zapisać, a wiem, że niektóre szkolne so zapisywają i bardzo fajno i bardzo dobrze. Ja tak wcyk sobie myślałem o tym, gdzie my w internecie, bo to czasem so pytają i szkolne, ale nie były szkolne, taci ludzie, gdzie my byli ostatnio tam wyjechane z Eugeniuszem, ich to styś nas pytał, że a jakie by mógł so tam nauczyć, jak pisać po kasiepsku, albo jak czytać po kasiepsku. No i wtedy w tym momencie ja bym chciała pokazać wam jakby nową rzecz, która nas udała zrobić, udostępnię teraz ekran wama, pojawicie to bądź, ty Eugeniusz pojawicie to bądź widoczne, to co je pokazywam w tej chwili. Eugeniusz je widzę. Dobrze. I teraz no, starą sowcyk, starą metylę z Eugeniuszem i osoby, które nam pomagają w cyk jakby wzbogaciwać nasza starna Akademia Kasiepska i latos wiemy o tym, że taki cykl pisenku po kasiepsku był w uczbach w TTMC, ale my to zgrele w jedna całość, w jednym placu złożyli i mamy teraz tyłe w akademikasiepski.com, mamy w edukacji kurs pisania po kasiepsku. I tyle w tym prawie, tu mamy wprowadzenie do kasiepszczej ortografii, te liczby, które były tam prawie we strzutku tych liczbów, tych całych gidów po kasiepsku. Tyle są plus te wyjimci, w których Eugeniusz wyjaśni, jak pisać, czy to się pisze an, czy to się pisze oznaka. Tyle jeszcze pyrafele, my to dorobimy, ale mamy tyle pochylony, mamy śwa, te najważniejsze rzeczy i można z tego jak najbardziej zweskać. Może to też to tak zweskać, że warto zecum puścić to na liczbach i z tego będą mogle jakby inną osobę też widzieć, która ma te zasady ortografii dolmaci, żeby to jak najbardziej do głowów ima wchydało. Posobne bardzo ważna rzecz jest na przemier te ortograficzne zasady, to prowadzą same głości w pierwsi, jeśli mam takich uczniów, a je mam pierwsi, drugi, trzeci klasy i teraz w trzeciej klasie je zaczęła wprowadzać te zasady ortograficzne i no, na przemier tyle prawie jak na tyblece je zapisa głośki kasiepszczytyje, poprosa tyś moich uczniów, żeby oni tak głości je zari pokażę wam,
że byłani te głości, to tyle windo, nalezo to, że byłani je pokazali sami sobą, na przemiar zary tyle bycio, gdzie je to, mum, i tyle je na przemiar głoska łe. Sami te same po prostu sobą przerechtowały, miały wymyśleć jak to zrobić i tak tyle jedno karno zrobiło w ten sposób, drugie karno tak, na podłodze o tyś tyle, żeby oni zapamiętali te głości jak one wzdrzą, a dziewczęta miały pewne insi udba i sosadłe i trzymały i bardzo fajnie miały z tym zabawę. To są prawie uczniowie klasy pierwsi, także jeśli to z nimi robią, to czyli oni dopiero jakby te głości poznawali, a tery już dali siukum, tyle te nasze wszystkie działania wrócą do naszych tych. To jest jakby, musimy im też spowodować tym uczniom, że to jest dla nich ciekawe. Jem w tym czasu też wprowadza w klasę 3, 4 te sposobne zadania ortograficzne i no, mam stwierdzony w mojej uczbie tak, że starą ima na przemiar te zasady głości łe, ły tak długo wprowadzać, tam przez jedna, drugą, trzecią uczba, że do czasu aż wszyscy są nauczą. I ty idą dopiero do następny. I teraz chciałem wam pokazać, co jeszcze wezweskiwam do tego. Bardzo fajną rzecz przerechtowa, jak no pryca na konkurs dla szkolnych, jedna nasza dreśka, tyle mamy w edukacji te prawie pryce z konkursów dla szkolnych i tyle je taci, jedna z robotów to jest chęć. Bardzo ciekawie zrobiony i tyle są regle pisenku. I tyle w tych reglach pisenku są jakby ujęte te taci plansze, które je tam w swoim taci wizualizacje tych głosków, które były ujęte w moim uczbowniku. Ta dreśka sobie to tyle wiantarowi kryjnie, ona sobie to wezweska, tyle zrobia i później to, co ona dała tyle, wezweska też do tych ćwiczenków rozmaitych ortograficznych, które prowadzili w tym całym tyle, że tak powiem, w tej uczbie. No i tyle nut było wpisać tam o szkłęła wiaci są łódko je w melincie na wystrzydnych kasiebach. Naprzód to jest robione jako taci w luci, jako wprowadzanie w lukach, a potem z tym sparłączone bardzo wiele ćwiczenków. Mnie to sobaro widzało moim uczniom, tyś to sobaro widzało temu prawie chcą wam to tyle zabidować. Tyle był ten tekst, a osobne rzeczy to są tyle i pisani i czytani, dali rozmaite zadania do wykonania, w tym i w Wordwallu, i w innych, także tyle i ortograficzne rzeczy, na przemiar tyle szkłęła wiaci jest ucio. Każde dziecko musi to przeczytać, ale musi też tyle być takim bardzo skoncentrowanym, że tyle prawie musi dać łe. I w ten sposób ima to bardziej, jeśli ma ima urozmaicimy, wtedy bądze ima to wiele ludzi i tak ciekawi co robiło, także no bardzo lubią, bardzo ima a przyleżną sceną muszą czytać całe te zdania, także tyle to obidę ja i na tej starnie tych płemeców szkolnych jest wiele więcej ortograficznych. Wyrt to wszystko na tyle po prostu wezweskiwać, wlaziać na te starne. I przez to też te uczby stywają ciekawsi. Jak jem so przyrechtowiwa tyle do tych naszych webinarium, to jem so tak wpisa bluz w przeglądarka, co jeszcze o języku kasiepszczym, o pisenku kasiepszczym w internecie możemy znaleźć. I mamy tyle na przemiar taki sobie alfabet kasiepszczy, nie, to jest krótki, to jest długi, ale richtig alfabet, czyli głości kasiepszczy, pokazane. Tyle udało mi się to jeszcze tyle wyszukać, co staci na przemiar dolmaczeni, tłumaczeni na kasiepszczy, rozmaitych wyrazów i so pierwszy raz z tym spotkam, może ktoś inny tam z tych moich tyle prelegentów zny to i będę mógł też na więcej na ten temat rzec, by było bardzo wolno.
i tyle są całe zdania na dole, prawie w tyle w tym nie ma, tyle chłedzało to, że je małżowina uśle, uchłedy muśla. I to jest dość dobrze tyle napisane, także widzę, że coraz więcej tych rozmaitych płemeców w internecie jest. Płetemu było tyś pisownia, to je już robię. So pojawiało tyś co stacigłe, tyle, jak jest tak kaszubska wykreślanka, kliknij i zgadnij. I tyle tyś, jak so nacisnęło tyle w poprywce taką wykreslanka so pojawia, rozmaity wyrazy, to tyś je to ucieni so ortografii, można z co ma taką igrę zrobić. Płysobna rzecz, która nas pojawia, to mamy tyle tak starna język kaszubski, Szwajcaria kasiepska i tyle mamy tyś na dole zasady, taci w skrócie pokazane, ale zasady kasiepści ortografii, jak gadać, jak pisać i robić to poprawno. I teraz jeszcze coś, co lecim jeby chce, i tyle je była posobny, rzecz to zari tym powiem, ale czysto nowy rzecz, która nas opojewi, to robi Weronika, ona wspiry, bo tyle tyś, jeżeli chodzi o uczenie pisenku, no to tyś musimy patrzeć, dece musimy sobie patrzeć ze słowoma i tery tam ja ci bez czasu, to ich co wam pokazać, bo można to was wyskiwać na uczbach, pewnie gdzieś tam już na tych naszych starnach to ukazało, to ma na starnie rodny voice, tak co to nazywa, czyli rodzimy głos i angielski i po kasiepsku taci karnyl płewstył w jedno kasiebę i tyle płewstywają muzyczny dokyze piesnie taci karaoke, jeby chcatery jedno wama puścić w związku z tym, że przed nama jest dzień meme i dzień tate, no można to weskać, zaryłe być gdzie to są nama tyle. I dotyczą one rozmaitych rzeczy, już mają dostali jedne płesydem, to są ci w oświetleniu, w baroso z tego cesia, płeżuntk tyle prawie, chyba nie, albo ilsi. Uśmiechkny piersi, to wyim wama tego puścio, moim dzecom to baro widzę, nie to robiony w kanwie, także tak, wyim wama puścio tego uśmiechkny piersi. Dobrze, to je na dzień meme, ale mamy też dzień tatę i tyle mamy też prawie wczoraj zrobiony przez Weronika piesnia Żdani. Zaraz to też widzę. Paro miło leblus, jedno smłycy dece, płecie zdydno pełni było, tatki sztercha je probłece. Chcemy bezrzec młezie prawie, tate autu stoi błyten, młezie tecie idę brabłe, łejme chłytkłe zdrzec przez ryte. No i tych piesni wtedy płewsto nieposobne tam na latowiskłe piesnie, no można je wysłuchiwać. Widzimy, jak dziecko będzie patrzyło na tekst Żdani, to już wiezie na końcu je epłe chylony.
Cile z tych rozmaitych pieśniów, no nimy o mój, muzyka dla drecha na przemier, no wiele takich rozmaitych, ale będziemy przerechtowiwali też taci konspekty do tych płesobnych ućbów, bo na spłedlym też tego łebryska, można naprawdę taci krutechny wyimci ućbów przeprowadzać, łekrum czytani tego tekstu. Także to tyle bidy ja to będę też na Starnie Akademii Kasiepskiej włożony, a w tej chwili to jest taki karnyl, co są nazywy Rodny Voice na YouTubie i te wszystkie piesnie są jeden pod dredzim prawie na tym karnylu ujęty. Płesobny wyźny rzecz, których chcę rzec, to przed nama i to tyle dowaje jakby tyś to wiadło, bo mamy ta wpływ tyś na uczniów, których uczy ta, to chcę tyle na końcu mojego jakby wystąpienia tego co teryje, to przeryciec waj do przejechania na zjazd młodych kasiebów. Rechtajemy taci zjazd, wlezenie je puściowa materii krótci wiadło z radia Kasiebę, co tam sobą dzedzało. Informacja jest łekłe kraju świata. W Luzinie odbędzie się tegoroczny zjazd młodych Kaszubów. To już 18 maja. Swój dorobek artystyczny zaprezentują Julia Schwichtenberg, Gracjan Fopke i Angelika Szufler-Rudzis. Po raz pierwszy wręczona zostanie też nowa nagroda za działania na rzecz wzmacniania kaszubskiej tożsamości, mówi współorganizator Eugeniusz Pryczkowski. Moje tylko że nazwamy Nowy Nydgroda, jakim dzewrąć wony tacim prawie skarbą kasiebizne. Te skarby kasiebizne, skarby młodych, to są ci ledze młodych, to nie jest jakoś, że to musi być 15 lat, może 30, może i co więcej, ale młody też decho, które robią wspaniałe rzeczy dla kasiebizne. Prawie taci skarby, tam będą się na zjeździe młodych prezentowały. Zjazd Młodych Kaszubów to okazja do spotkania i wzajemnego inspirowania do działania, dodaje Pryczkowski. To są te zjedzenia młodych kasiebów, żeby one dały taką belną energię, belny chwat. Tak po prawdzie tam młody przejadą, żeby też przezrzeć co inni robią naprawdę belnego, co potrafią zrobić, jakie mają masło, jakie mają łydbę, jak dbać o nasze jawerno to. I po tym jadą do domu. Tej są zaciny ta belny robota, ta prawdziwa robota w swoich krągach. Zjazd odbędzie się 18 maja w Szkole Podstawowej imienia Gerarda Labudy w Luzinie. Początek o godzinie 10. No i to jest taci przerycieni tyle, jeśli by ktoś jeszcze chciał, ty głędze nie bądze tam tyś pełni przerechtowany dla wszystkich, jeśli by ktoś chciał, ty 7., 8. klasa uczniowie, to jak najbardziej można ze sobą przewieźć, na gwez bądze tam wiele bardzo ciekawych rzeczy sodzejało. Jeśli chodzi tyśle łyczba pisenku, no to wyżny je to, że byśmy wiele czytali. Jeśli czytamy, no tak samo je z ortografią języka polskiego, te wyrazy, które są czasem, no taci apartny nasze, blues kasiepczci, to my po prostu przez to tyś, no wiele zwyskiwamy, a widzimy, że w kasiepczci literaturze coraz więcej nowych dokazów pojawia się bardzo ryd z tego, że tych nowych je takich książków dla dziecków, jak Mariolka, jak Mack, no dzieci ryd sygają, bo to jest tematyka, która na ich tyczy, która je ima blisko, tak krótko nich i jest starą so też w mojej szkole taką biblioteczka dla tych dzieci, no mamy też werunka i też do tej werunci dzieci sygają, nawet kajem robię taci dla nich wyzwania, dla tych uczniów, że oni mieli iść, bo mam tam płacile nysce tych werunków w mojej bibliotece, sobie wypożyczyć te książki, czytać je, a ty je ich tam pitałe, to co w tych książkach było. Także to, że czytamy, to jest bardzo ważne i ta literatura, która nama tam najbardziej leży. No i trzeba ćwiczyć, je sama se, jeśli je przez długi czas, a teraz jem dyrektora, mam plus 6 godzin w tygodniu i mnie ćwiczę ortografii z ucznioma, bo no mnie tych godzin tego nie mogę tak systematycznie robić, to człowiek pewne rzeczy mu tam gdzie umikają i temu ja bym zachęcała do tego, że jeśli nawet kasoniecie jemy tak aż bardzo dobrze w tej ortografii,
pisać, co nauczyć na dany dzień tam przerechtować w 6 słowach, które my chcemy, żeby uczniowie płejole i tyle je, no po prostu z nima ćwiczyć, a dzieci bardzo to lubią przechodzić do tyblece, lubią pisać, no jemu tacie doświadczenia, umie to robią bardzo chętno, robią i ma kartkówki, gdzie oni są mogą wykazać, ale temu też tak robią, że tak długo, aż każdy z nich napisze to słowo łekłe, jak no łekłe po kasiewsku, a nie przez ły, tak długo i z nima to ćwiczą. I bardzo ima to widzę, też z wykorzystaniem tych rozmaitych tam aplikacji internetowych, na bieżąco też niektóre z nich tworzą. I tyle też moja prośba, i będę gadał o tym na końcu, ale każdy z was jednak wezmę płemece, które wykorzystywy na swojej uczbie, temu bardzo proszę, żeby odpowiedzieć na ten konkurs, ja ci mam ogłoszony na płemece do uczby języka kasiewskiego i w aplikacjach, ale też nagrać filmik i przesłać do końca maja ten konkurs. Później na samym końcu naszego webinaru będę pytał, kto z was ewentualnie tam na to sobie przerechtowuje. Na ten moment z mojej strony to Teri bym chciała bardzo serdecznie przeryciec Eugeniusza, które rzeczy nama, tak jak było właśnie powiedzę, kasiepści pisenki i jegłeś tyłtowani. One są w tym brył udzyl i myślę, że tyle no pyra rzeczy nama przybliży. Także jest im moje udostępniwanie, życzę tyle miłego dalszego odbioru. Je nas w tej chwili 41, bardzo z tego cesio, każda osoba jest nas bardzo cenny i wyżny, a teraz oddywam głos Eugeniuszowi. Witam serdecznie. Jakoś je przed chwilą padło tyle coś na temat zwięzenia młodych w lezenie i padła pierwszy raz ta Nidgroda, nazwa tej Nidgroda, moja telwianta, że ty niech pozwala wam so pierwszy ma łebyć. Ja tu zakrywam, bo nie chcę pokazywać od razu, kto jest pierwszym laureata tego metyle, ale w 2024 telwianta, że latos pierwszy raz będą dwa tacie wrócone. I trzeba dwoma rąkoma, nie temu się zakrywać, ledno chcą, ale idzie to jest ciężkie, to my czterech czy 5 kila, jest to piękne dzieło profesora Tomasza Sobisza, gdzie jest w tym janta, że ukryty ten metyl. Jantar, nasia kasiepska ziemia, metyl, skyrb, jacim są ci młody, jacim każdy tyle z obecnych waj jest ta. To jest dla młodych, Nidgroda. To nie jest, że jakoś to musi być, jaki tam powiedzmy w tym tekście 15 lat, czy może 30, czy może co wicy. No, wicy jak 50 pewno nie, także je absolutnie sobie nie kwalifikuje. Nie chcę się kwalifikować, bo to nie pasowałoby. My naprawdę chcemy premiować młodych, naprawdę młodych, bo to jest jedyne przyjemne taka siebizna. A coś my możemy wszystko robić najlepszego, co możemy. I to chcemy robić. I to oddywna, bo jak w moim przetrywku jej tyle lat siedzę w tym wszystkim, co mniej więcej te metele w tej chwili by miały, myślę, dostawać to nagroda, były co najmniej ponad 30, więcej wiele jak 30, na 30 pewno 5-6 lat, bo jak ty przerechtowy do tego zjedzenia z wama, no to jest aż za głowach, ile to jest czas, jakie to są rzeczy, ile to jest dokumentów, ile to jest dowodów wpisanych, mówię plus w sprawach pisenek kasiepści. Nie wiem, czy to tam jest czytelne, pewno nie. Nie ma widzeć tego, tak. Pewno nie ma To by musiał bleźć do kamerci. To jest taka, to jedna z teków, nie wiem, czy teraz widzę sztapel tych listów, jedna z teków i tam jest napisane pisenki przez Jota. Przez Jota pisenek kasiepści i przez Szyczy, nie przez Syczy, ale Szyczy, bo tak po prawdzie 35 lat temu my pisale. To jest jedna z teczków, ich jest pewno za 3 takich wypasłych, których je zebrał te materiały, co tutaj były, że tak powiem, zrobione, co pojawy stworzyły, ja ci służył nama do tej całej procedury
na zmianę tej reformy pisanki, ale i też wieldzie jakieś nasze wspólne liczby, wiele w ten czas dos lec. Ale mamy tyle rzecz ważna, zanim w tych ostatnich akcentach powiem w historii ważna pisanka, że ma wiedzę le kunsk, choć tak kunsk, jo, jak to so tam rechtowa, jak to so tworzyło. Tym pozwól tazie jest o tyle ważna włącza, jest to w lice to udostępniwanie pewno jo, myśla, cały ekran, tak, jest dum, o, jo, i teraz pewno tyle i banda i miłość, tyle, my tam mój ekran jo w tej chwili na swoich ekranach. Ja widzę cię. Jo, i to pewien się, i plus chcę tyle tak nadcinącą głowę, bo to nie jest konieczność, że wam musi ta wiedzieć, jak to wszystko było B uczyć, ale ważna równa kio. Jeśli my uczymy języka polskiego, to nie są rzec, nie rzec w Mikołaj Rei, w Janie Kochanowskim, czy w innych z epoki i renesansu, i później w następnych epokach, czy baroku, czy wyświecenia i tak dalej, romantyzm, pozytywizm, młode polści i tak dalej, i tak dalej. No tyle wiele więcej, my tam wiemy, tyle tak wiele my nie mamy do powiedzenia, bo nasz, byśmy rzekli, renesans, a tak powiedzmy, to nie był renesans, ale to ładroda, my używamy tego słowa, ładroda kasiebizna, to jest czas, byśmy rzekli, w literaturze polskiej romantyzm. I to jest ten charakterny moment na ekranie doktor Florian Cejnowa. Doktor Florian Cejnowa. Ten Łejka, syn Wojciecha ze Sławojszyna w powiecie Pućcim. I ten Łejka syn, skromny Łejka Kłewela syn, który był bardzo wykształcony na tamte czasy, po Chile uniwersytetach, bo studiował i w Królewcy, i we Wrocławiu studiował, gdzie się osobliwie spotkał z tą raśnotą słowiańską, słowianofilstwa we Wrocławiu, gdzie spotkał wybitnych płciałych, co się zajmowali cieściem języka, użyciem języka, bo to jest język, który w kontekście ostatnich dyskusji w Polsce to tak nabierają te słowa osobliwego znaczenia. Użycie to jest język, to jest piękny słowiański język, który funkcjonował tak jak kasiepści długo co dymni, od początku drugiego tysiąclecia, aż teraz do dzisiaj, to teraz bardzo jest skreśniały, słabowity, tak jak i kasiepści nasz język, ale tam, kiedy mamy język, który my pismieni, zna literatura i tak dalej, piękne ukształtowane wiele set lat temu, a tej w XIX wieku nastąpiła też jego wielka ładroda, a nawet jeśli chodzi jak kasiepści. No i ceniła się setk z tyma profesorama, z tyma udziałama, co zajmowali tyma sprawami we Wrocławiu i tyś z kasiebizną wszedł to wtedy zymk ledów, koniec lat 40. XIX wieku. W tym czasie najzacznie wydawać najpierw te dokazy literackie, Wilia Nowego Roku, to są pierwsze pisma, które są zabytkiem literatury początka literatury kasiepskiej stanowią, no a później po ileś tam latach zacznie wydawać te rzeczy w skarbie, to jest skarb, w tym skarbie kasiepskie słowiści młewe. I jeżeli ta ziełon zastosował tyle, to jej widzę. Młewe. Mamy łe, to on wprowadził ten zwank. Mamy epochylony, on wprowadził ten zwank, ale widzimy tyle w tym przedrywku, on znaczył coś innego. W ten czas on nie używa jak no to S kropka ma. To S pochylone, ale on wprowadził ten zwank, wziął go z języka francuskiego, bo on znał, no wiadomo, że perfekcyjnie niemieckiego, bo niemiecki na niemieckiej szkole był uczony, ale też znał bardzo dobrze polski, znał kapitalnie kasiepści, wiadomo, znał też język, ale znał też francuski język. Cejnywa, także to było bardzo dobrze wykształcone ludzi i on mógł zaczerpnąć ten
S pochylony z tego prawie języka, tak samo oznaka pewno tis z francuskiego, bo tam też jest to oznaka używany w hiszpańskim onomatyzmu, ale pewno to chodzi o francuski. Bo jest stąd on pewno ten dzwon, choć ono tam trochę co innego, tak wyznaczy, ono tam znaczy o Notre Dame, nie? A tyłe to jest bardziej, tam gdzie on zachował to też było słowecznie ale on tyłe jakby użył tego znaku i mamy to. Także tyłe jest alfabet, ja ci nowa ustanowił. I mamy to mamy oznaka, mamy to pochylone w jedną i w drugą stronę. To w jedna strona to nie istnieje, tego medycy nie używamy, ale to było w ten czas do znaczenia z kropką, a dzisiaj jest ten dzwonk wprowadzony przez Friedricha Lorenza. Co nowego nie wprowadził. No i także to jest początek naszej grafii i ortografii, można nawet już rzec. Grafii to jest ten system tych znaków. Co nowa Florian, który ojciec nasi pismieni, ojciec naszego regionalizmu, który spędził ostatecznie na Smonte, że w swojej parafii wiaci przez lata mieszkał, był lekarzem, był no tam służył hrabie Gociapściga, a później swoja pracownia lekarską miał przechodnia, no i tam w Bukłewcu on służył ledzą na Kłycewim, a w ten czas parafią był Przysersk, Bukówc swoja parafia, Bukowiec, a Przysersk dalej swoja, ale on na tym Smonte, że w Przesersku spociwe kule świecie powiat i tam można go odwiedzać. Florian Synowa w pojedynka zeju, po jakimś czasy, wiadomo, że jeszcze tam między nimi był Derdowski, Hieronim, który nie uznał absolutnie piosenki Floriana Synowe, który z tym się nie zgodził nijak, choć Pet Queen z dziecka uznał jednak, że Synowa miał prawdę. On myślał inaczej, on myślał bardzo pro polsko, że to nie jest potrzebne, system znaków nie jest potrzebny i tak też on tworzył, takie napisane czerliści i inne jego dokazy. Ale później przed 50 on się przekonał, że jednak on nie miał, prawda? W czym nie miał wątpienia żadnego, Friedrich Lorenz, to był Niemc, z głębi Niemców, chyba z Mecklenburgii, źle dobrze pamiętam, który zamieszkał, który był po belnych studiach językoznawstwa, doktor językoznawstwa i przeszedł tak sobie jakoś w jego dzieckiem stało, że on się zajął kasiebizną. Zamieszkał w Sopoce. Sopot bardzo mocno zgermanizowany w tych latach był, ale i też Sopot był kasiepści, polści zero. Kasiepści mocno, osobliwie ci, co niekoniecznie stanowili w rządach tego miasta, ani też nie byli tym bogatym mieszczanem, a to pewno nie byli kasiebi, ale wiele, pewno większość, może ledzy nawet, jak tych, co tam mieli więcej do gadania, to byli kasiebi. Nawet jak wiemy, do Sopoty pochodził biskup Karl Maria Splet, którego matka była kasiebką rodowitą, ale cały u ciebie we wspomnieniach rozmaitych i gospodyni, jak u nich była w Heciach ojca biskupa Spleta, który był Niemcem. I to nawet kawałek postawiony był, on był należnika Volkstagu po dystylecie międzywojenowym, ale matka kasiepka z Baranowści. To ta obsługa, jak u niej była w Heciach, to wszyscy po kasiepsku nie rozumieli. To był biskup Splet, tyś dobrze giedył po kasiepsku, czym za mało giedy, ale to jest prawda, co nie mam wątpienia. Biskup Splet młodszy dzielił od Friedricha Lorenza, ale to jest ten podobny czas, jak oni dzieją. Friedrich Lorenz zajął się języka kasiepskim i jego nawet poprosił, ale młody kasiebie, Aleksander Majkowicz był bardzo młodszy od niego, poprosił Lorenza, żeby on wypracował balno ten pisenek, bo zasady cenowe no, było do subwencji, on nie miał takiego przygotowania, to nie spełniał na jakby ich wymogów i późniejszych do tworzenia wzniosłą literaturę. I on to zrobił. Friedrich Lorenz, który spoczywał w Sopocie na Smonte, że żywot cały żywot spędził tyłe na kasiebach i on tyłe na sekundkę zatrzymał to udostępniwanie, bo chcę wam pokazać rzeczy dla jeden przykład. Friedrich Lorenz napisał kaszubische gramatyk. On pisał więcej po niemiecku,
ale tyś pisał po polsku, bardzo pięknie, i tyś pisał, przede wszystkim tyś pisał po kasiepsku. Friedrich Lorenz tak dobrze znał Kasiebiec, no, jak, nie wiem, mało można powiedzieć, że kto znaje dobrze, jak on znał. Perfekcyjnie. On był tak, wszystko miał, on jeździł, chodził piękny, od tego Sopoty, tyłe do Kasiepści wsów, Łesowa, to są przedmieścia Gdyńska, Wesokie, Barniwć, Łewciarnia Siparei, tyłe dark deptył i dark z tym aledzą agedył i napisał wiele fajnych dziełów. Jednym z piękniejszych dokazów jego to jest bardzo zbrakowany, ale mało kto to my, to jest rzecz Kaszubi, kultura ludowa i język. Z 1934 roku według wtórni, gdzie jego, oni są na 3 płytach, ale profesorów 3, Friedrich Lorenz, Tadeusz Sławiński i Adam Fischer, profesorowie z Lwowa i Krakowa. Lorenz napisał 2/3 książki, tamty wspólnie napisał 1/3 całej książki. Lorenz przede wszystkim wiedział o języku i też o kulturze całej. Wspaniałe dzieło, które nie leżało wznowić, ale później rozmaite inne, jak Malicki, Longin i inne, spisywali z niego normalnie zdania w zdania. Nie ma co się kiedyś takie prawda i one są, te książki są dzisiaj wybiegły, a te rzeczy jakby trochę stałe na bycim. Tereska je włącza nazet, to udostępnienie i proszę bardzo, i wrócimy do następnego, bo nie ma czasu na taki szeroki wykład. Florenc umiera w Sopocce, tam jest pochowany i chłopie nie, ale on umarł tak przed wojną, ale pewno ci znał tego i nie wiem, chyba ją osobiście, na pewno bardzo dobrze o nim wiedzą. Późniejszy proboszcz tej parafii, ksiądz prałat Franciszek Grecia. On przez całe swoje to drzeniałe proboszczowści, prałatowści, rzeczy dbał pomnik Friedricha Lorenza. Temu on taki jest zadbany, wybitny badacz kaszubszczyzny. No ale zanim Grecia się pojawi na scenie, to są młodokasiebi. Tyle je ten najważniejszy Aleksander Majkowski, który wcale się nie czuł eksperta w pisanku, tak po prawdzie, równak by rzekł, on poprosił Friedricha Lorenza i tak było, ale później on też jakby w ten temat też przykmacno, no i napisał według wskazów Lorenza, napisał to dzieło, że ci przygody Remusa, tyle Perzynka, nie wiem, czy to jest cokolwiek widzę, czy w tej chwili, ty może też zatrzymę na sekundkę. Tak, i tyle moment, aha, tyle jest płytka i pokazuje to z 38, takie napisane, a de facto od 9 roku po śmierci Aleksandra to się wykazał, niestety on nie widział całości, widział pierwszy czas, który był według lat choć pierwszy rozdział. No i to jest według tych wskazów roboty Lorenza, ale Majkowski sobie zdawał sprawę, bo jako praktyk, że tyle znaków, co Lorenz wprowadził, nie możemy je nauczyć, bo Lorenz wprowadził ich wiele więcej. On rozróżnił 3 sorty U, on rozróżnił 3 sorty I, no, te wszystkie zwańcze się starały pisać. No, ale będzie on to świętno zrobił, żeby później literace z tej bazy sieroci zrobili, że tak powiem, użytek praktyczny. I Majkowski był tym, który zrobił to rzecz i zredukował te zwancie do wiele innych, do jednych wspólnych dzwonków, tak, i mówimy o tym, co się zajmuje ortografią, że Kasiebie mamy i 3 rodzaje. Je prawy, to jest taki i, je prawi, on prawi można powiedzieć, to jest i tyś, bo to piszemy tak samo przez ten sum znak, ale to i my to jest 3, a 3 co najmniej. To w naszym wymowie, tak samo i pochylony. Tyś my są różnice, a my używamy jednego znaku. Tyś, a co innego chleb, sierści a co innego jeść tam, gdzie ono będzie jeść kunsk sierści. Mądrzejsi, tam one jeść sierści. Tam tyś my stosujemy pochylony. Lorenz rozróżnił te rzeczy, on po prostu chce zrobić to rzetelnie, żeby kłekie za wszystkie zwanci Kasiebizne, a i pisarze zrobili to tak, żeby to było użytkowe. No i ten Majkowski to był pierwszy z tych wielkich, a może nie wiem, czy nawet, choć nie był takim, on się nijak nie czuł takim eksperta,
Może bardziej nawet ekspert ma bele następny karno uciałych bardziej pisarzów, praktyków i to bele z Rzeszyńca. Ti pewno bezmarzekle zrobile najwięcej kule sprawę uporządkowania pisowni, kasiepściego pisenku. No i tyle z Rzeszyńca to są ti, można powiedzieć, uczniowie Aleksandra Majkowskiego podzili, czy tam Karnowściego, ale na pewno następnicy jego i to przede wszystkim trzej, co zajmowali pisanka, najbardziej dwaj, a nawet czterzy my to byli, ale najbardziej Ewele. Aleksander Labuda, który zrobił przed wojną mało znany niestety to jest rzecz, ja zaraz powiem, że nie wiem, co chwilę udostępnił i zmienił, ale zaraz powiem, że bardzo mało znany rzecz, bo on zrobił w 1939 roku na Sołku Zadzomka, on był w Toruniu w ten czas, są należnika organizacji, co się nazywa Stanica, Stowarzyszenie Miłośników Kaszubszczyzny Stanica. I tam, tak jak Remus według przez Stanica, według jest tu przez Stanica, te zasady pisowni, tyś jakby, tu nie ma tego napisane, ale on tam jak należnik nad tym robił i w tym kręgu te zasady pisowni zostały według. Przez wojnę został zniszczony w zasadzie niewiele egzemplarzy został w istnieniu jeden tyły taci bum, to 100 000 kopia. Inni, którzy się bardzo tym zajmują, to był ich mentor, to był profesor Stefan Bieśk. To był człowiek bardzo wykształcony, bardzo on nie nazywali profesora, tak jak jest napisane, choć on nie był tytularny profesora, ale on wykształcony na niemieckich szkołach i też na polskich, bo skończył też Uniwersytet pod Poznaniem, ale choć on mieszkał w Niemczech, tam się urodził zresztą, choć pochodził jego pochodzenie korzenie było w Koleczkowie, w gminach Siemłyt. On tyma sprawą się mocno zajmuje, ostatnio pisze w Pomeranii, odkryty jego lista, publikuje listę jego, co było opisane do księdza Grecia przed wojną iście. No i to są bardzo ciekawe rzeczy, można wiele, można tam poczytać gdzieś, choć tam może mniej było pisanku, ale on się zajmował wizyjnymi pisankami. I to przed wojną i po wojnie. Następnym był taci Jan Trepcik, który bardzo dobrze znał się na sprawach pisowni i można powiedzieć, jego artykuł w 80 roku w Pomeranii spowodował rewolucję i grzmot ze strony polskich środowisk, które były procem temu, żeby móc gadać swoje siebie jak na język. Trepcik przede wszystkim sprawa na serce leżała uznanie językowego statusu kasiebizny, co do czego nie mieli wątpliwości ani Majkowski przed wojną, ani Lorenz na pewno, ani Tiscejnowa, ani z Rzeszyńca, wszyscy razem zamty, ale później wiadomo, po wojnie wiadomo co było. No. I ten czwarty to by był ksiądz prałat Franciszek Grecia, który też sobie nie uwierzył za wielkiego eksperta w tych sprawach, ale bardzo mu na serce leżała sprawa pisowni, pisenky. No i on był tym, który przekazał jakby ta swoja widza, ten drób, te rzeczy rozmaite. Młody mu karny, Ledzychter, no jakby wzięło w tych czasach, co on jeszcze żył, bo on dość 82 lat. Nie to jakiś bardzo stary, zaawansowany wiek, ale jednak rocznik 11, także on umarł, to 1993 rok, no i z nim bezpośrednio spotykał. Z księdzem prałatem Franciszka Grecia. Ty dać jedno zdjęcie, chcę wam ale pokazać, czy ta ich łączba, ta dreźba, takie bardzo się wiązała przed wojną, tyłe kleryk Grecia, tyłe późniejszy wybitny udziały Bernard Sechta, tyłe ksiądz Kazimierz, ksiądz doktor Kazimierz Bieszk i jego brat Stefan Bieszk, tyłe w tym place, to był Sechta, w tym place i siostra Sechta, a syn Stefana Bieszka. Taki ciekawy, dość mało znane zdjęcie pochodzące z albumu księdza Grecia, którego on mnie pozwolił zrobić skan. Znaczy ja właściwie on nie żył, ale jego bratanica, jak ona stała się właścicielem tego albumu, no i mam te skany porobione, wcześniej wiele tych zdjęć, także tu widzę, jak to są wszystko tam między nimi te draźby łączyły. Po wojnie następuje zmiana, wielka zmiana. Ta pisownia, która kształtowana była od Lorenza Majkowskiego i z Rzeszyńców, która nabrała i pięknego, można powiedzieć, dość kształty, jest jakby urwane ciasto
bo to powinien nie mogło bez pisanku językowego, musi bez pisanku gwarowy, tak były przykazy z góry. No i w to są wpisywali rozmaite ledze, no dobrze, mieli dobre intencje, były dobre literata, ale wiedzą że to oni my cwekły, chcemy iść z tyłu w ta strona bardziej dialektalną, ustawić sprawę języka, pisać sobie po kasiepsku, jak najbardziej, niech to będzie takie tam odmiana, polasizny i tak dalej. No i takim był choćby bardzo zasłużony człowiek, bardzo zasłużony i poeta dobry, Leon Ropel. I on był takim, jeśli chodzi o pisanku tego powojnowego, tego gwarowego, to on był takim mistrzem. Nawet jednego nazywa ten pisanek, jego nazwiska słowa Roplewizda. To są słowa pewno, nie wiem, czy to Labuda, czy tam może bardziej Grecja, tak, ale oni tak całe te ledze tam tak oni wtedy nazywali, ale to może bardziej Bieszk, bo oni cały czas stoją, bo idą ziele, oni byli rówieśnikami, między innymi, a Ropel był 12 rocznik, także mnóstwo rok chyba młodszy od Grecia. Oni są bardzo dobrze znali, ale mieli inni pozdrzadcie na tę sprawę. Ropel, Piepka, sikele kompromisów z tamtą władzą komunistyczną, tamti za nic w świecie, tamti byli dyskryminowane, dyskredytowane, nawet rewizje były im robione w checiach u Trepcika, u Grecie, tyś Grecia był inwigilowany, u Labudę, u Trepcika były robione rewizje, były im obruny, zabierone życie, toróbki i tak dalej, to było bardzo dla nich smutne czasy, dla zrzeszyńców. Te czasy się zmieniały po 80, właściwie po 80 roku, jak Trepcik sobie odwiedził napisać artykuł o Kasiebic, gdzie będzie czytać, to był tytuł, załany punktowy sprawa Kasiebic w całości i napisał o język, Marosierok, co w burzach grzmot wielki sprawił, ale ten grzmot przeniósł błogosławiony brzyd. No i w tym czasie, tyłem może zatrzymam na sekundkę i powiedziałem, to tak, te zasady pisowni Aleksandra Labudę, to jest kopia ksero z jednego z oryginałów, ja cię sobie w zbiorach księdza prałata Franciszka Grecia, jego faksymile są jeszcze księdza Grecia z 1939 roku. Tak naprawdę my nie wiemy do końca, co się stało z tym nakładem, czy on jest spylony, czy co się z nim stało. Pyra egzemplarzów został zretuny przez tych ledzy, co mieli łączba z Labudą, jak wiadomo, to było w Torunie. Zasady pisowni kaszubskiej ze słowniczkiem ortograficznymi. Musiał rzec, że jak to studia, ale i to przed tym, wiele lat temu studiował, to były tej atery tym bardziej jakby zacałowane, jaką Labuda miał tyle widzą. I on mnie zaskakuje, bo to on nie miał takich gritownych studiów, no ale trzeba też od siebie powiedzieć, że on przede wszystkim są upierał na Lorency. Na Lorency, na językoznawcę Lorency, który pisał swoja gramatyka w gotyku, niemieckim gotyku, kasiepską gramatyka. Labuda bardzo dobrze zna niemiecki, na niemieckiej szkole uczony. No i on zrobił przestępną pewną robotę, zasadę pisanku nawet dla dzisiejszego, byśmy rzekli, pokolenia, choć dzisiaj one są mi dalekie, nieaktualne, bo jednak zmiany szły dość dalekie w inną stronę, choć uglowe drżenie jak najbardziej tyle są zasady w tamtych pisankach, ale kształty letrów są inaczej i tak dalej. Dobrze, no ale teraz idąc śladem powojnowym, Leon Ropel i później, to dylematy, one jednak z Rzeszyńcy chcą publikować, choć oni byli sławni, ale oni doch istnieli, oni żyli, umierali dopiero w latach 80. i 90. No, tej oni nie mieli publikować, oni chcieli publikować. No i w końcu jednak Pomerania, pismie, Czudnik, tam są znaleźli też i rozemne ledze, które dbeleły, to chceli, żeby to jakiś porządek z tym zrobić. Zaczęli dyskusję robić tak, żeby jednak przejąć jakieś zasady. No i była powołana komisja, do której były włączone młode uciały, młody w ten czas Breza, Edward, Jerzy Tryder, no i z tych seniorów to był Jan Trepcik, Aleksander Labuda, a tym głosach, który na jednym przewyżywił, był Wojciech Ciedrowski, redaktor naczelny Pomeranii.
Pisanek ustanowiony w ten czas, powiedzmy sobie, uczciwie, według tego, co zarządzali ci tam spisali Breza i Trader. No i też oni są autorami tych zasadów, jak ci na tamte czasy było weduny. Edward Breza i Jerzy Trader weduny w 1984, w drugie wydanie, pierwsze było pod koniec 70 lat weduny. Ta komisja zajęła w 75 roku. To były ten pisanek tej gwarowej wersji. Zresztą to jest tam napisane nawet, to i tu nie było żadne jakby w tym krajach. No to z ternem są w końcu nawet i Trepcik niezbyt później, oni są jednak odwrócone i nie zgadzali, inni się zrzeszyli, co ziele, no Labuda wnet umarł w 81, także oni jakby są więcej nie włączyli w te tematy, ale Trepcik żył do 89 roku, no a Grecia już dłużej i Grecia absolutnie są, nigdy z tym nie godziły, z tymi zasadami. No i przeszedł czas zmian ustrojowych w Polsce i wtedy udostępniły medale i wtedy przeszło jakby insi rozdani, insi myślewyscy. No i tak się też stało, że w 90 roku weszła tatczyzna, to pismiono, wtedy wam się ciała, ciągnik, tej cezury nie było, no i tam było młode karno ledzy i westrzał tego karna. Tyś zresztą bardzo krótko jej był odpowiedzialny za sprawę pisenku, bo jest o tym małego dziecka interesowo wiadno. Jecie tu Labudo, przede wszystkim Trepcika, to były moje literacje, których mi poznane jako młody knep w klasach szkoły podstawowej, spodlecznej. Sądza Grecia i bardzo krótko pojeździł osobiste, jest u niego częstym, gościa u niego na plebanii w tamtych latach, no i tak też ta cała historia zapytała i zaczęła się dyskusja. Od tatcie z niej, jak pierwszy numer się ukazał w maju 1990 roku. Z początku wiadomo, to tam była traktowana jak na awangarda i tam nikt poważnie nas nie traktował, ale bardzo krótko jednak się nie dało takiej postawy trzymać temu, że pisarze żyjący w ten czas, to przede wszystkim Grecia, wiadomo, nie, ale tyś Augustyn Klimens Heryś, ja ci był na szkole przedwojnowy uczony, co pisał bardzo ciekawe felietony w gazecie Karteści, tyś cały inny karno, Stefan Fikus bardzo tyś zżył na nas łytemku małejcie Majusia ma i inni pisarze, Jerzy Łysk, co jeszcze dzieje, nie tak stara, ale wtedy był tak jakby w pełni młecy wytwórcich i całą karno innych pisarzów drzeżdżon Jan. O, to była bardzo ważna sprawa, jego postawa, bo on bardzo krótko uznał, że słuchajcie, na tych młodych by tyły coś ciekawego sadzenie. Tyły je coś, na co nie możemy zbagatelizować, zlekceważyć. I co się stało? Głąb, który nas w początku nas krytykował w Pomeranii, bardzo krótko się przekonał, że jednak tyły je prawda. My pisali na bazę tego, co było, ale mieli opracowane zrzeszyńce, co przechowywał Stefan Bieszk, już teraz dawno nie żyjący, ale opracowane to było. I co miał ksiądz Franciszek Grecia w swoich chęciach i w swojej wiedzy i nam się, jakiego więcej pewno jej, bo tym osobom dar zajmował, przekazywały te informacje. No i ma w tacie z nie tak zaczęli pisać. System z jotacją, nie wiem nawet jest, nie chcę powiedzieć, bo to jest wykład wysupny często, z tym systemem zaczęli pisać, no i so rozpoczęła wnet bardzo Westry dyskusja. Ona była po prostu Westry, bo jak jeden niektórzy nas poważnie nie traktowali, ale niektórzy bardzo krótko nas zaczęli traktować poważnie. Ta dyskusja trwała przez 6 lat. Jemu, jakiego wam pokazywał na początku, cały sztyple tych dokumentów, rozmaitych pisanków, jak i dzisiaj czytam, to jem zszokowany, skąd to wszyscy wiedzą, nie wiem, dykcjant chyba przy tym na pewno był bardzo mocno obecny, bo jak nieraz czytam teksty nasze, swoje teksty, to zastanawiam się, by był w stanie takie napisać, jakie w ten czas je pisał, bo prawda to są nieraz moje refleksje. Kiedyś, bo ona chce napisać na ten temat na pewno książkę osobną, myślę, że je to zrobię. No i ostatecznie doszło po naszych ustaleniach, bo my mieli już sprecyzowane liczbę w 93, 4, ostatecznie 5, ale i 4 roku one były do Geduny praktycznie,
a w piątym i na pewno, bo w piątym są wykazała Norda i tam jej pisano dokładnie według tego, co później ma ustalone spisane w 13 maja, wczoraj była rociezna, 13 maja 1996 roku. To było to ostateczne zindzenie, która zorganizowała Komisja Świata, no i tam ześle i te ustalone rzeczy, zostały dwie bardzo spórne rzeczy, i to była labializacja i to było też pisanie w czasy uszłym, trzecie osobie typu siet, rzek, mógł, wsyt, w les i tak dalej, i tak dalej. No i tam wtedy ma to jest ta labializacja, my wiedzą, że to jest szansa wielka, bo trader są wycofał z tego upory, on nie przyjechał na to zindzenie, my mieli pewne jakieś tam informacje o tym i on napisał list, że on w tym listce na to zindzenie, on specjalnie nie przyjechał, ale w listce on napisał, że on uwierzy, że ona jest potrzebna i uwierzy, że można by jak najbardziej ją dopuścić. Nie pamiętam, czy on to pisał i mówił ten list, czy on to pisał, że fakultatywnie tak jak my to zrobili. Może nawet on tak dokładnie napisał, ale pisał, że można by ją, nawet nie leżałoby ją zastosować. Labilizacja nie była wymysłem Majkowskiego. Wiemy, że ją jest stosował Cejnowa, a później do niej wrócił bardzo mocno Bieszk. Także to jest bardzo stary rzecz, Cejnowa na sobie, że początek, a później ładnie cykl ze względów graficznych, drakarni i tak dalej, fele, z i tak dalej, ale Bieszka do niej bardzo mocno wrócił, no i teraz te problemy i odeszły te graficzne, także ona jest jakby nowe, aktywnione, no i wtedy ma to zrobić. I ten protokół, on patrzy, kiedy tak, samogłoski U oraz O, rozpoczynające wyrazy i występujące po spółgłoskach i tak dalej, to mówimy, tam parę, proszę Krzyś Grzegora, zapisywać według uznania przez kreseczkę prowadzoną z lewa w prawo, taką, równouprawnione są zatem zapisy typu łekłe, jak i niżej oko, ucho. I to są łekie załogi. To nas satysfakcjonowało absolutnie tym, że ma wiedzę, ma ciele, że ma młodsza generacja, że bardzo szybko wszyscy to przejmą. Bo tyś to i był przejęty. Gazeta Kartowska tak pisała i rozmaite ci, co pisali u siebie prywatnie, tak pisali przez łe, tak my to w tacie nie zrobili. To nas absolutnie satysfakcjonowało, ten zapis, zresztą później on został obligatoryjny, dzisiaj nie ma tej dowolności, dzisiaj jest plus jedna wersja obligatoryjna z tą kreską. No a jeśli chodzi o to EU, no tyłe Breza był bardzo konsekwentny, stanowczy, on nie chce sobie przemóc i ma to EU na zasadzie kompromisy odpuszczone i ono jest dalej w tych mógł, rzeku, pieku. Ono nie jest za dobry, ono trochę szkody nam robi, temu, że niektórzy czytają to bardzo wyraźno, co jest błędną fonetyką, bo fonetyka kasiepska jest bez tego EU. Co innego jest piekła, rzekła, mgła, ale w chłopszczym erce tego nie ma, no ale to musimy to tłumaczyć i jakoś to sobie do z tym rzec, nie to aż taci iwer, wiele większy iwer to jest ta labializacja. Tyłe je dimki, kto zrobił, chyba Wanda Ciedrowska, pamiątny tego 13, tego dimku niby do niedawna, ileś lat temu on sobie pokazał 13 maja, bo my spisywali zindzenie, było to, co też są wszyscy podpisane, ty byli na tym zindzeniu, 15 sztek, tyłe są nasze podpisy, pierwszy Breza, Gołąbki, mój, dalej Ciedrowski i tak dalej, a ten ostateczny protokół ustaleń spisywali my w trzech. Profesor Breza, Eugeniusz Gołąbk i moja osoba. Renata Mistrz-Polewy i Kasia Kidrowski protokołowały to całe zindzenie, to ich rękoma jest spisany ten protokół, ten pamiątny, historyczny protokół. Pewno to są dokładnie chyba rąka Renaty Mistrz, tak myślę. No i później to było wielkie, naprawdę wielkie wydarzenie, także szampan salił, jak widzimy, to było w ten czas myślę, że to było coś wolnego. I po prawdzie tak się stało, bo oddechnęli wszyscy na całych Kasiebach i tej dopiero są odemkła sprawa, że my megle, że lat później, prawie 10 lat później,
można było założyć po pierwsze język kasiepści był przez państwo polskie uznany jak to język, bo my mieli i swój piosenek, zasady, wszystko było zrobione. Powstała pierwszy zapowiedział i taki uczbewnić do pierwszy elementarz 2000 rok, ale też te biblijny ksiądzie w ten czas były wydawane. Jak wiemy, pierwsze dwie i Gołąbka, i Grecie są w historycznych pisankach tych chwilę, ale wszyscy później, przede wszystkim modlitewnik, bo i tyłe, to by należało to zdanie powiedzieć, to przy modlitewniku Metrzym Zbłega ten cały proces naszych dyskusji szedł. No ma bardzo zależało autorom tego modlitewnika, dwóm Eugeniuszom, żeby ten modlitewnik doprowadził do tego, żeby so zakończyła ta wielka batalia. I tak też się stało. Są to jest osobny artykuł poprawdza, ale Metrzym Zbłega jest tym największym świadectwem tego wielkiego sukcesu ortograficznego Metrzym Zbłega. Ten tytuł modlitewnika ja ci trochę używany, ja ci jest bardzo dobry pisownie napisany. I po tej komisji sejmowej, która po tej uchwale, tak, o języku polskim, języku oryginalnym w 2005 roku uczba języka zaczęła być finansowana i można było rok później powołać Radę z Kasiepskiego języka, to jest jednokarno z lat, nie wiem, ja ci go tam 10 lat pewno temu, iż profesor umarł, ja ci to pewno było w 2015, ja ci trochę później, nie wiem, nie powiem, także to jest co najmniej 10 lat temu w Wieżyce, na tych odcinków bym mógł naturalnie wiele więcej czekać, ale nie ma na to czasu absolutnie. Na tym mój ten głos na temat piosenki zamykam i serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Dziękuję bardzo serdecznie. Do tego trzeba dodać, że posobną bardzo ważną rzeczą, która wspiera bardzo ortografia, uczenie się ortografii, to dyktando kasiepści, które mobilizowało do tego, żeby ćwiczyć, pisać w rozmaitych i placach, mylach i też bardzo często w rozmaitych gazetach w Nordze tekstów po kasiepsku bardzo wiele łekrum, nawet literackich się pojawiało, no to też jakby zachęcało do tego, żeby no też czytać, rozumieć literatura, która nas pojawia, no i też teraz jak zapisać. No i w sumie my byli ostatnio z Eugeniuszem na projekcji filmu Książę Kasiepści w Szczecenie i po zakończeniu projekcji była taka krótka dyskusja i jednym razem wstaje młody jeden knyp i on kiedy tam w Szczecenie jeba chcę się nauczyć pisać po kasiepsku belno. Jakie to mam zrobić, jakie mieszkam w Szczecenie? No i tyle poprawdze pewno jest ta możliwość taka, że no przedłby so taci kurs I kiedy to po kasiepsku? I kiedy to po kasiepsku. I jak taci online'owy kurs, że każdy so wlezie, tak jak anielskiego języka, możemy się uczyć też bez internet. No na kwestię jeszcze wiele jest do zrobienia. No myślę, że swego czasu było też tak, że Eugeniusz Gołąbk według wskazę kasiepskiego pisenku, to pewno też je 15 lat temu, a w tej chwili, na ten moment, to co nakład już wyczerpyły, na ten moment nie mamy tak nie wiem, żeby była taka książka w ternie, to tak wszystko szczegółowo je opisane i powiedzmy, że tak samo dla nas szkolnych taka książka byłaby brakwewny, belno by było to może zrobić. Także tyle taci myślę do głowy przechodzą. No i przechodzimy do posobnego naszego prelegenta, doktor Dariusz Majkłewski, który od lat już robi stegna, przenidzeje, to jest pismiono literacki w naszym pismionie Pomerania. I oddywam Darku tobie głos, tyle namacile, że tam bardzo ważne jest i pisenki, żeby to było dobre, żeby to z czego my jak na szkolny możemy korzystać, że ten nibel niż ja ci jemu źle wyłączamy prezentowany. Bardzo proszę, oddywam tobie głos. Zapłać dobry dzień wszystkim. Mam nadzieję, że mnie czec dobrze. Czec bardzo dobrze. Dobra, was to Eugeniusz Prečkości ten temat rozwinął bardzo ciekawie, Państwo słuchało, ale to jest pewno, że jemu było z 5 minut.
spróbuję bardzo krótko swoje powiedzieć. Ale zacznę ty się źle mojego, ale takiego prawie odniesienia są do pera rzeczy. A po pierwsze, jeśli widzę te wskazy, ja ci z Elais rzekła, no myślę, że z takich nowych rzeczy to mówię prawie ten Słowyśk i nie miał Słowyśk, ale jego pierwszym dzyla są prawie wskazy kaszepściego pisenku, ja ci zrobiła dr Joanna Ginter. Myślę, że zrobiła to dość ciekawie, zresztą korekta robił też was Eugeniusz Pryczkości i myślę, że to jest tam dość ciekawie opisane i jeżeli ktoś brykuje takich wskazów, to pewno na zysku by to było najbardziej z uwzględnieniem też tego, co na co dzień uchwaliły Rady Znaka Szepściego Języka, nie? Bo to też jest na tyle zamkle, jakby ten rozwój standaryzacji kaszebizny na 96 roku, tak poprawdzę, ale kaszebizna w cykso rozwiją między innymi od zaankazajaniem Rady Znaka Szepściego Języka i jeśli spróbuję udostępnić i mam pokazał, jeśli może dobra, bo ty się jeżeli taci źródła materiały, ja ci coś myślę przezyrać, to bym chciał zabudować internetowy słowyk kaszebskiego języka. To zaczęła robić Fundacja Kaszeby parę lat temu, ale od początku latosego roku dołączyło do tego Muzeum Kaszebsko-Pomorskie Pismienizny i Muzyki w Wejrowie. I tyś tam prawie robię wkoło tego słowyża dość wiele. Paulina Wąserska tyś tam dzieju, Bogumiła Cyrocka tyś przy tym robi ukuś z odkłaści. Myślę, że taci karno ledze, co na Kaszebiznie pewnie co znają, myślę, że to jest wyrtne tyś dla szkolnych gly, że tyle są podobne odmiany. Tu mam prawie, nie wiem, czy widzę taci słowo dylokuluk, to pierwsze mięsowe tempo, bo prawie to, co się tu z tym robił. No i mamy też podobne, jak to bardzo, w pojedynczej liczbie, ten dylokuluk, tego dylokuluka, dylokulukowi i tak dalej, jak to w wielnej liczbie. Mamy jakiś przykład użytego tego w zdaniem, cytat, tu prawie z Tomka Fupci jakiś, często to jest tam z Hanzazyk, czy z literatury. No i tam jest operane tysiące słów, także zdywym jest to, że to jest chyba bogatniejszy taki zbiór słów po kaszebsku. Osobliwie dzięki tej odmianie jest to coś zwiera, co może się przydać szkolnym kaszebskiego języka. Słowysz.org, na takiej stronie można to znaleźć i z tego korzystać. A jeśli w takim uzupełnieniu was ta prędkości gydyły tych książce Fischera, Lera Sławińskiego i Lorenza, że ona jest mało dostępna, to prawda, ale ona jest w całości już ze dnia w internecie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, może tam zazrzec. I też wystawy donu na nowe. Nie w całości, ale wnet w całości. Zarys etnografii Kaszub. Friedrich Lorenz, Adam Fischer. Także tam w tej książce były 3 artykle Lorenza, Fischera i Lera Sławińskiego, a 2 z tych artyklów, w tym prawie w całości nie mogę Darka Majkowskiego wyłączyć. Łączyć mnie może dobrze. Nie, gady, ktoś tam łączył. Dobra. I prawie taką książkę też to do was te prędkości, że ona wyszła. Wydał to. Teraz będzie mnie lepiej słychać? Region to wydał, nie? Aha, bo mi tutaj przeszkadza. Ja ci mam przygotować o rodnej mowie coś? Bardzo proszę o wyłączenie. Ja jutro będę dzwonił jeszcze do Stelinowej. To już tak wiem od Stelinowej, że ona nikogo nie przygotowała. Dostałam na moją prywatną pocztę 3 osoby zgłoszone przez Ramonę. Dobra. Dodatkowe osoby są. No. Ja dzisiaj jak wieś to zebranie, to tam już uzgodnili, że tak jak mówię, będzie jutro ja i Kierowa. Bardzo nie tak tego gada. Ustalać, kto to jest? Właśnie Pelina Kodzińska, to głosu pod nową. Także właśnie Pelina Kodzińska. Dobra, postaram się to napisać, ale tak wiesz, krótko w jakimś tam w mailu tak ci napiszę. Jasno, Celino. Dobra. Dobra, okej. To na razie, nie? Dobra. Ja widzę w komentarzach rodnomowa znamy temat. Własno Celino, czy jest wy mnie? Ja cię bardzo przepraszam, ale to szef dobrze dzwonił. Ale trzeba uciec. Musisz wyłączyć mikrofon, bo było to ten. Dobra.
to był znak, że koń z tych dygresji rozumieje. Nie bardzo dobrze, bardzo ciekawe rzeczy, mów dalej. I wrócą, słuchaj, o matko, teraz, czy wrócę, tak to prawda. Ja widzę twoje udostępnienie. Nie, ale ja bym chciał to teraz zamknąć i wrócić do tego, o dobra, zatrzymaj udostępnienie, chyba tak. Dobra. No i mam rzeknąć, co z wama małe stegnie, nie? Stegna to taci kaszepsko-językłowy 3-miesięcznik, kwartalnik. Ja ci je literacki i zajmuję się w całości literaturą. Jego prowadza jak naprzydny redaktor od 2006 roku i od tego czasu wyszło już 71 numerów tego pismiona. Myślę, że je to dość wiele, to wszystko jest w całości po kaszepsku, tam nie ma słowa po polsku. No i co tam mamy? No mamy przede wszystkim literacki dokazy, mamy tłumaczenia na kaszepski język, ja ci myślę, osobliwie mogą być ciekawe dla szkolnych kaszepskiego języka, jeżeli same chcą się czegoś nauczyć, no bo można sobie temknąć, jak jest, nie wiem, wiszty czy teksty prozatorści Juliusza Słowackiego, Adama Mickiewicza, Williama Szekspira i porównać też, jak to zostało tam skaszebione. Okrom tego są recenzje, opisanci książków, jak ci wychydają, co myślę, ty się wyżne w robocie szkolnego kaszepskiego języka, żeby wiedzieć, co nowego, co tam ukazywać. I szukać jak ci z książków, jak ci mogą sobie wam przydać do roboty. Tyś, a może nawet koło soblewie możemy rzeknąć, że taci materiały, jak ci, czy książki, jak ci wychydają do dledzecy, bo myślę, że podczas służby wyżnej je, żeby nie trzymać sobie służbownika, ale prawie pokazywać inne teksty, dla tej jest miele, no na przykład, nie wiem, cały numer poświęcony kaszepskim komiksom, gdzie jesteśmy tam pokazywali, to było w zależności od aniszczenia Swianców Piotra Zekanowskiego, jakieś recenzje, opisanci, własna Elżbieta Pryczkowska pisała też o tym, jak wyskaz można taci komiks w szkole, że taci materiały tyś w stegnie nalezyta. Co ważne, stegna, po pierwsze darmowym dodywka do pomerania jest płatne, to prawda, ale to myślę nie są jakieś wielcy detci, ale jakby co, to całą stegna jest archiwizowaną i całą stegna można darmo czytać na znany wam abelno starnie skarbnica-kaszubska.pl. Tam jak są wchody na te materiały do pobrania, literatura i tam jest całą stegna. Że od 2006 roku, od pierwszego numera można sobie całą stegna pobrać i myślę, że warto przezwać, żeby też czasem mieć taci teksty ciekawy, dobrony do swoich dzieci, bo to też każde dzieci pewno mają inne zainteresowania, okrom tych pospólnych też są taci, jacy są pewno czym innym się interesują dzieci gdzieś tam w Gdyni, a czym innym może dzieci w Chojnicach, bo też pewno mają kuskiniście łekweli, inszą historię i tak dalej, tej warto wyzwyskiwać. No ale też gadamy o języku i też prawie o tym wam rzeknąć, że dla mnie jak czy jem zaczynał stegna prowadzić i zebrał w kółce karnoledze, gdzie ci ma wespółdzeją, tak naprawdę do dzisu z was tą Geniusza Pryczkowściem, ja ci był korektora stegny od pierwszego numera mnie sozdywy i je do dzys. A tak to karno co tam kogoś zmieniło. No ale do maju było bardzo ważne prawie to, żeby ona była w całości po kaszepsku, choć było wiele głosów, żeby sobie dać z tym płeku, ale tyle w słowie od redakcji w pierwszym numerze mamy taci zdani. Wiemy, że nie dożdajemy satysąców czyteńców, bo w cyk za mało je ledze, co chcą i rozumieją czytać po kaszepsku. Rozsądzę, ale jesteśmy równak, żeby nimue te pisać leno w tym języku. Pozdywy są nama, że w cyk na stegnach mieszkańców tej ziemi za mało je kaszepskiego słowa. No i temu stegna je wierno, dla tego myślę, je to taci baro błękadny zbier kaszepskich tekstów. Jeżeli idzie o utwórców, to z tego, co ja porechływał, to do dnia wnetka 100 rozmaitych utwórców kaszepskich w stegnie Soprzewina opisało swoje teksty. Nie jedne z nich to były publikowane posmiertno, nie jedne judzysu nie żyją, a czyli zaczynele to swoje publikacje, to jeszcze mogli sobie z nimi spotykać, jak Stanisław Pestka, Stefan Fikus, Jerzy Hoppe, z żyjących tych nestorów kaszepskiej literatury Stanisław Janka.
no ale je to całe pokolenie, chcemy rzeknąć, strzydny, czy starszy albo młodszy, ale strzydny jak kto, bo ja sobie powiedzę, że Piotr Zekanowści, Tom Kwupka, Krystyna Lewna, Eugeniusz Pryczkłości, Jerzy Stachurści, Hanna Makurut, Elżbieta Bugajno, Rum Drzeżdżon, Ida Czajin, całe to karno. No i do tej ledze czysto młody, myślę, ja ci może nie są już wama znane, jak nie wiem, Maksymilion Drewa, Szczepan Makurut, ostatnie debiutancy, Zuza Gleszczyński, Sztuderka ze Zniową, w ostatnim nombrze stegnę debiutował Michał Dereszkiewicz, też Sztudera Etnofilologii Kaszepści, Mateusz Szuba, to taci całe karno młodych, myślę, że obiecujących ją kaszepskich utwórców, które prawie w stegnie mogą swoje pierwsze teksty publikować. No i teraz chcę też wyraźnie podczerknąć, że dla szkolnych, myślę, to są dobre materiały, z rzadku na to, że one są dość dobrze, myślę, sprawdzone, że lejdzą pisank. Przede wszystkim, mimo tego, że te piszące są z rozmaitych stron, to również ta kaszewizna jest znormalizowana, zestandaryzowana. Kusk wyjątków robimy, jeżeli idzie o Belacieni, także piszący z Nordy, jak Rum Drzeżdżon na przemiar, czy Krystyna Lewna, tam te znanci są ustawione, ale też to wyraźnie piszemy, że tam są taci te spodlowe znanci nordowego pisenku, no jak wiedzę, pisani L miast Eł, tej na końcu są nie używy tego, jak mamy słowo rzek, to nie piszemy rzekl, ale po prawdzie rzek. No i pera tacich najważniejszych znanków Belacieni go stawiamy. No ale jest nie tak wiele, jak to ma na przykład w swoim pisanku Artur Jabłoński, no bo jest medbe, że równak ten pisanek ma być przede wszystkim jeden i to ma być przydatny dla szkolnych kaszepskiego języka na całym świecie, a nie dla zwiacim stylu. Okrom tego, no mamy wielką starałę to, żeby ten pisanek był belno sprawdzony. Także okrom tego to i także, że te teksty sami piszący o cole mało ze dnia rozumieją pisać belno po kaszepsku, te teksty czytują i na końcu jest jak nowy rocznia w Eugeniusz Pryczkłości, którym je wszyscy przezyry i łecyło i czasem, jeżeli mamy jakieś zwątpliwoty, to no, są dyskusje z autorami tych tekstów, z czym oni się zgadzają, z czym się nie zgadzają, żeby to też na taci zort było. Może też to udostępnia, żeby za długo nie musieli mojej głowy obzerać. Cały ekran. Nie wiem, czy je widzę z tą ostatnią stegna? Widzę? Ja mamy, widzimy. Z pisanych zamkosty, no tyle widzę taci nazwiska, jako Nataliu Kopot-Główczewsko, ja ci nie wspomnął, to chyba i taci debiut prasowy, myślę, bardzo ciekawe myślę, opowiadanie, ja ci polecam. Krystyna Lewna, ja ci rzek, Stanisław Janka, belno znany, Eugeniusz Pryczkłewści, Michał Adam Dereszkiewicz, to prawie ten młody studera z etnofilologii, Mati Skleba, także też młodsze pokolenie, Mateusz Szuba i Haiku, także też taką formę mało spotykaną w kaszepskiej literaturze. Sylwia Mielańczyk nie bardzo wydawała, prawie oddała do drukarni swój pierwszy tomik wiśtów, także zadebiutuje w wieku 70+ po kaszepsku. Myślę, że to też co z ciekawego może być. Karolina Secechłewska, Adam Chybel, Ola Zancelska, Olga Kuklińska. Także to wstegnie, myślę, dość wiele rzeczy. Każdy pewno co z lesem może znaleźć, bo to są i teksty i dla dzieci, i dla młodzieży, i dla starszych, i śpiewy, jak widzę, ta i wiśte, i proza, i tej sej, ja ci z dokazy nabina, to wszystko wstegnie można znaleźć. I szpera takich przykładowych webpłytków stegnę. No i okrom tego, że mamy tam też, jeśli o tym języku, to też chcę rzeknąć, że bierzemy sobie do serca i wiedzę te wskazy z 96 roku, ja ci gydał was Eugeniusz Pryczkłości, ale też stegna konsekwentno stosuje uchwalencie Rady z kaszepskiego języka i jeżeli Rady na co uchwyli, to też są wstegnie pojewie. Czasa były to sztrydy,
was Eugeniusz Pryczkowski może pewno potwierdzić, bo tam nie wiedno pewno, tyś mamy jakieś swoje zdanie czasa, ale tyś znowu może jak radzyzna zatwierdzy, to tak mu będzie, że to jest należnika maty radzyzny i demokrację tam decyduje. Także tyś, no, nie jedne rzeczy widzimy, jak sobie tu stegne, że są zmieniwały. Na przykład jak tam mamy na starnie redakcyjny korekta Eugeniusz Pryczkowski, no to bardzo długo był tam Eugeniusz i U było nielabializowane, ale jak radzyzna wprowadzała, to choć was to Eugeniusz Pryczkowski wyrywał sobie włosy z głowy, to równak wpisał Eugeniusz przez U labializowany i jest tu Eugeniusza, wymowie sobie to dali istno, ale równak no mamy stara wszyscy wskazy radzyzny kaszepściego języka, wszyscy te uchwylenci, no dlatego, że jesteśmy w tej radzyznie, znowu jeść przed ich ukazaniem są w biuletynach, one są tam do razu wprowadzone, także myślę, że jest to taki bardzo nowoczesny pisenk, to wszystko, co bez, to chyba najważniejsze ze dnia całą normalizacji, standaryzacji kaszepściego języka jest uchwylone, to my też mamy stara wprowadzać. No i wstegnie nie feleje też dyskusji o kaszepściem języku, w jaką stronę on by miał iść, w jaką idzie, czasem to są bardzo ostre dyskusje, no pamiętam w roku 2009 na przykład była taka bardzo ostra dyskusja między Grygora Szramką i Ludmiłą Gołąbkową, gdzie ja musiał tę dyskusję przerwać, bo to się robiło taki personalne jakieś teksty i taki mocny ale no prawie szło to w jaką stronę ten pisemnik mu wyzwać, czy była taka mocna dyskusja, jaką zaczęła Anna Skłotnicka, ja ci bardzo nie widziało to, że w tekstach literackich, jakie też publikujemy w Stegnie, są przekleństwa, ale narzekła, że kaszebizna to jest równak język czysty, taci w jedno był trzymany przez utwórców za taci wnetka sakralizowany i używani takich przekleństwów, osobliwie tych bronek z polskiego języka jest krzywdą do tego języka. Ona tam pisała Zadoma chyba z Krystyną Lewną na ten temat. No myślę, mamy starało to, żeby w tej Stegnie były prawie dwie strony, żeby wszyscy wyżne dyskusje, wszystko co tylko literatury, ale też kaszepściego języka, prawie w tej Stegnie było, żeby to na ich stronach się odbywało, a nie gdzieś tam było obgadywane za plecama czy w innych mylach. Myślę, że od tego prawie jest Stegna, żeby smetaci rzeczy kolse miele. No mamy też wywiady dość często z ledzama z Radzyzny kaszepściego języka, z pierwszym i przednika Witolda Bobrowściem się ukazało zaropłe po powstaniem Radzyzny kaszepściego języka z własną Danutą Piochy, było parę razy, ale też z innymi należnikami Radzyzny kaszepściego języka mamy stara się dogadywać. Myślę, że to jest bardzo ważne i te dyskusje prawie, no ale przede wszystkim wiera to, że te teksty, jakie my tam w Stegnie są w pisenku dzyzniowym, znormalizowanym, przejętym przez Radzyzna kaszepściego języka, bo SDW są je, że to bardzo ważne, żeby szkolne prawie co staciłby do stele do ranci. No i też, jeżeli ktoś bardzo pileje tego, co się dzieje z języka, to może na spodnim nawet tych tekstów dotrzeć, co tam są zmieniwe i co tam się dzieje. Nie chcę jakoś za długo gadać, jeżeli będą jakieś pytania, to może na zakończenie, ale no, po pierwsze chcę bardzo zachęcać do czytania go Stegny, albo tych numerów zaraz ci wychydają na żywo, że tak powiem, na kartkach w papierowej wersji. Przyboczywam to darmyk do dywk do miesięcznika Pomeraniu. Wychydę co 3 miesiące w Stremianniku, w Czerwińcu, w Sywniku i w Głedniku. Teraz prawie rychtujemy czerwińcowy numer. A zachęcam dlatego, że po pierwsze teksty są ciekawe, że wiele myślę belnych pisarzów, poetów, tam może ta nalez i tych starszych i przede wszystkim tych młodszych, co myślę też się wydwiedzać i pokazywać może swoim uczniom, że no na przykład taci, nie wiem, Maksymilian Drewa czy Szczepan Makurat to są licealisty, jaci debiutują w Stegnie, myślę nawet dość ciekawy ma wyjść tam, warto pokazywać też może swoim uczniom, albo zachęcać, żeby pisale chętno przyjmą osobliwie debiuty i później, tak jak po tam 1 czy 2 tekstach, to już bardziej są przezeramy też od strony takiej jakościowej, ale debiuty chętno bierzemy, żeby zachęcać młodych ledzy do pisania, także proszę się kontaktować. Myślę, że w jedno wart promować na taci irt. Widzę, że to też taci jest prestiż plus 5 albo i plus 10 w klasę, jeżeli
jeżeli oni widzą, że Jacis ich drech debiutuje je jego dokaz pojawił się w gazecie. I to też moc na to, że te modeledze często tej przechodzą do pisania go po kaszepsku. Tyś taci, ten Mateusz, ci miałem gdył, tyś tak po polsku gdzieś tam próbował, nie udawało mu co, a jak po kaszepsku napisał, pierwsze teksty już były myślę pewnie słabsze, ale ze dnia myślę to po prawdzie dobry kaszepści pisarz, który zdobywał nagrodę na konkursu między maj prozatorści miana zjeżdżona, że zachęcam czytać, budować swoim uczniom, żeby dostępne pisale. No i myślę, że może to być spokojny, że taka szabizna wstegnie po prawdzie jedlewa i bezpieczno, je poprawno, znormalizowaną i dobrze dozerowano. Bóg zapłać. Bardzo Cesia, bardzo dziękuję Darku za te słowa i wtedy prawie mi przyszła taka myśl do głowy, że to jest bardzo ważne, żeby jak ktoś w ogóle spróbuje pisenku, to żeby go zachęciwać, że to nie jest pierwszy, nie ostatni, ale pierwszy tekst i ten tekst może się rozwinąć i osobny mogą być lepszy, bo prawie mnie tak do głowy przyszło, jak Eugeniusz powiedział, że pierwszy swój tekst do tatczyzny napisał i on był coś tam związany ze Stejsiewem, a własny Izabela Trojanowska gyda, nie, Geńku, teraz nie pisz więcej. A tery tych tekstów my już samych piesów 250 i inni, to wiadomo, no ta osoba musi robić nad sobą i to jest prawda. I część całą... Dodam, jeśli można, że podobna historia miał Stanisław Janka, on pierwszy swoją wisztę napisał do dwutygodnika Kaszebę i tam Bolesław Fac taksował, po polsku to była wiszta i on mu tam napisał, że bardzo się cieszę, że pan jako młody człowiek czyta dużo poezji, ale niestety od czytania poezji do pisania często jest daleka droga, pan jest tego dobrym przykładem, a później drugą wisztę po kaszebsku, jaką wysłał do Izabeli Trojanowskiej, ona mu odpisała krótko w pocztówce, nie masz nic do powiedzenia, ale on też pisał dalej i myślę, że ze dnia osobowie łyskawica, czy nie jedne jego wiszte są ciekawe i no, werce nie zaumywać po pierwszych próbach, to prawda. No to chodzi, no wiadomo, krytyka jest potrzebna, ale nie krytykanstwo. Krytykanstwo jest niedobre, a krytyka i wtedy wysłuchanie tego, co chcemy do powiedzenia, jeśli to jest merytoryczny, to jest to nam bardzo brakowny, potrzebny do naszego rozwoju. I ty jem chcę rzec o tym, że te dwie jakby rzeczy bardzo ważne, do belnego pisania potrzebne jest czytanie belnych tekstów. Bo tam są słowa, których my nie znamy, są w słowieżu sechte, mało kto do tego słowieża, przynajmniej do tego czasu miał dostęp, a tam no wiele tych słów no umiery, na naszych łeciach umiery, nawet jak ty z Eugeniuszem gydamy sobie i o tym, co tam moja starka gyda, ja ci słowa i tak dalej, no to wiele my ich nie używamy materii i to jak czytamy, ty po pierwsze błagacimy to słowizna, a po drugie widzimy też jak ten zapis ortograficzny powinien tych tekstów wezrzeć, także to jest bardzo ważne i osobny bardzo ważna rzecz, bardzo zachęcam wszystkich, żeby wzole udzieli w dyktandze kasiepścim, a jeśli chodzi o dyktando, to dyktando nama też się dało wicemistrów, tych, którzy są najlepsi w tych ortograficznych i zasadach i znają je i wiedzą jak je zapisać i teraz przejdziemy Donka i Śrys Darek, a przejdziemy do Elżbiety Bugajny, która naprawdę ta droga przeszła i bym chciała poprosić ten swój głos, jak to trzeba zrobić, żeby stać arcymistra kasiepściego pisenku. Oddywam Ela. A nie, poproszę jeszcze, żeby sta nie zabycie, to jest bardzo ważne dla mnie i dla mojej instytucji Gdyński Westrzód doskonalenia szkolnych, żeby wypisać ta ankieta ewaluacyjną, że po tym zędzeniem. Tam je doda jeszcze jedno bardzo ważne pytanie. Lecim wam chcę, żeby te szkolenia na przyszły rok były. Jeśli my ta jakieś łudbę, co z wama chodzi po głowie, to bardzo proszę wpiszta to i to wezmę sobie do serca i na przyszły rok będą cały taci prowadzą nie tylko online, ale będą też te na żywo zjedzenia i bardzo wsłucham sobie waj głos, bo to jest dla mnie bardzo ważne. Proszę bardzo, oddywam głosy Ele. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Wysłuchaliśmy tu wiele głosów na temat pisenku kasiepściwe, a prawie z pisenką łączy się
Diktando. I teraz udostępnia tu cały ekran, to. I teraz wycimy. Cieje? Widzę stery? Je widzę, widzę twoje udostępnienie. Zabudowany temat mojego wystąpienia to droga do mistra kasiepścigłe pisenku. I sobie założę taką turę. Najpierw krótką historię dyktanda i chcę powiedzieć, później o mojej drodze i na końcu tyle wskazów dla przyjemnych mistrów. Diktando pisze po kasiepsku Królewionka w pałacu, był 22 lata, 22 edycje, a w tym roku będziemy mieli 23. Pierwszy diktando odbyło się we Gdyńsku. Kto wpyt na taką łódbę, żeby dyktanda rechtować? Będzie tu może to odbyło się na podyplomowych studiach dla szkolnych kasiepścigłe języka, ale też Wanda Ciedrowsku, która je tak poprawdza tą łódbłedyweczką i organizatorką i koordynatorką. Bez niej taki myślę, że tego dyktanda by nie było. Drugi człowiek od początku to był profesor Jerzy Tryder, który rechtował teksty dyktanda. Co roku te dyktanda mają plac w innym miejscu albo wse. I tak zaczęło się we Gdyńsku, później w Wejrowie, Kartuzach, Płycku, Żukłowie, Sopłece, Kłescyźnie. Za chwilę przejdę dalej, powiem, co było dalej. I do każdego dyktanda były wyznaczone albo teksty, jakiego z kasiepścigłe pisarza, albo jeśli kasiepsko-płymerści zrzeszeni zabudowało rok jakiś tam płestacy, to też z nią sparłączony była tema dyktanda. Płesobicu mamy w Serakłejcach, Betowie, Gdyńsku, Strzypciu, Szymbarku, Lezenie, w Gdyni, w Kłesykływie, w Błejanie i ostatni Kłelbudę, Słeb, Skryda, Ścieceno, Miaskłe, Chmielno. Latos z Płetku Masa w Kłejnicach. Co zrobić, żeby w takich dyktandach dobyć? Jest taki też film Królewionka je w pałacu, Genka Preczkłewścigo. Ja tu nie będę go puszczać, bo można sobie to obezdrzeć. Tam prawie można poznać te płeciutki dyktanda. Ledzy, chterny stoję na płeciutku. Przejdę dalej. I moja droga do kasiepścigłe pisenku. Jak to jest? Łudzyl w dyktandze i brała łed płeciutku. Łed pierwszy, łed nawet co je widzę tu na dyplomie laureata. Aż tak źle to mnie nie szło. Plac dość dobry jej miała, no nie w tych pierwszych, ale było. Później w drugim, w trzecim i tak płesobicą, aż w jakim to tam było? W czwartym udało mi się dostać tytuł Warkłewigłe mistra kasiepścigłe pisenku. I teraz ta droga była zamknięta. To był Płuck w 2005 roku, prawie 5 smutana, to jedzeń kiedy i łebchydum geburstach. Tak prawie so udało mi. Dalej, i sobie tu przerechtowa kusk. Jak to zostało, tak poprawdze, że po kasiepsku gydum pisze, moi starsi łed pokoleniów mieszkają na Kasiebach. Kasiepści język był moim pierwszym. Doma gydało so naszym, ale jak szła do szkoły, tyde ten przekaz łestł przerwony. Bo starsi do mnie zaczęli gadać po polsku i musia
tyś łet płewiada z płepłelsku, ale mi ze sobą łeni jedno płe kasiepsku wydane. Jaki skuńcza liceum w Kartuzach, w pierwszej robłece moja dyrektorka, choć nie była kasiepką, promowała baro ta kasiebizna. Później na studiach i dalej szła w tym kierunku. Praca magisterską mnie pisał u profesora Jerzego Łetrydra, prawie z gramatyki. Zaczęła też pisać jeszcze. Najpierw i po polsku, a później po kasiepsku. Tak próbowała swoich seł, ale jedno i wiele czyta. Bo tym czytaniem to tu była gytka, że trzeba też czytać, żeby ten pisenk i słowa łestały w naj głowie. Cały dyktando jest podzielony na 6 kategoriów, ale jest też kategoria dla arcymistrów. Te miunci odbywają się co 5 lat. W pierwszych w 2007 roku tytuł dobyła Iwona Makuryt. 5 lat później Genk Preczkweści. Później a na końcu Dark Majkweści. Także je naj 4 arcymistrów. Jeśli tu płeky ziamłezie pamiątka i dyplom z Szemełda. Tak po prawdzie błejano, ale to i Szemełd jedno w jednej gminie wszystko się odbywało. Tery z dyktanda ma tyś są związany, zrzeszony rozmaity wedywizne, znaczki i to tak dla płekyzani, żeby to było kuskwarwno. Może przestrzymy się tery w uszłym roku, jak wezrzały teksty dyktanda. Dla młodszych, dla pierwszych klas 1-3, w pierwszym etapie były bardzo krótci. Chmielno, a więc tematyka była związana z Chmielnem. Miłoce w Chmielnie i Królewiące, wszystko we Chmielnie. I mnie się wydaje, że takie krótkie teksty dla maleńkich dzieci, które no nie będą pisały, to jest pierwsza, druga, no trzecia klasa. W pierwszej klasie już nie napiszą, może w drugiej, a najlepiej w trzeciej. Takie krótkie zdania, one płekają, co to dziecko rozumie, jak one rozumie pisać. Drugi etap był kusk bardziej trudny, no żeby tam ktoś dobył. Tu jest tekst dla, to jest ten sam, ale ich to nie skończa. Jest to dla strzydnych, klasę 4-6, tyś legenda, trzecia kategoria dali legendę i dopiero we strzydnej szkole i dostrzeniały warkłewi miele teksty związane, że tak, żeby nawiązywały do Chmielna. I to stawia. Kto rechteje teksty? Pierwszy był Jerzy Tryder, a po nim ta pałeczka przejęła dr Justyna Płemierską. I ona szykuje teksty dyktanda razem z Badyrama z Uniwersytetu Gduńskiego. Ten pałac, Królewionka w pałacu, to prawie był pierwszy pałac jak no Gduński Uniwersytet. Ale jacie jemu wskazę dla przyjemnych mistrów. Przede wszystkim trzeba dobrze znać wskazę pisenków. Płelśtigłe i kasiepśtigłe. Ortografny i interpunkcyjny. One są zapisane i w biuletynach radzezne kasiepśtigłe języka, w ostatnio wedunym słowaszku ortograficzno-gramatycznym, czy w ućbłewnikach rozmaitych. A dla
Wyźny je znajome z wskazów polskiego pisenku. Dzece robią fele w rozmaitych mylach, czy to bodze u, czy okreskowany, czy ży, mył letra, ale też bezzwanczni zapisywani. Także oni robią fele w rozmaitych mylach tego słowa. To nie bluska szepści letrę, a partni letrę, jakich my uczymy, ale cały zapis tego słowa musi być dobrze zapisany. Wskazę pisenku możemy też rzeknąć o reglach, że fonetyczne, tak jak my czyjemy, niektóre słowa piszemy, mwerfuelogłewu, regla pisenku, to jest, że familio słowów tak samo zapisie, jak bodze chleb, to chleba, i tu musi być B, i tu musi być B. Też historyczną regla, jak tam na przykład ten kłeżyn się zapisze przez ży, twardy ży, a też umłewną na przykład piszemy w kaszepścim letrę i, bo taci mamy zwank, ale czasem ma zapisy w umę płe, c, z, i ny, i dzy, tak, po tych letrach zapisujemy. Dalej, wedle kaszepścich letrów zasadę tyś nut je dobrze znać. O umownym pisenku letrów to i gyda. Dalej. Znać słowa, co inaczej są w pisenku łet polścigłe. Na przykład, ja mam tak tyle przykładów, które piersi w polskim bandze pierwszy. Jabłkłe nie ma tego ły, co my ćwiczymy w polskim języku. I teraz to, co sprawi też iwer okreskowany w słowach but, burta, bruzda, chrust, dłuto, drut, fura, junker, kluska, kłemunio, kumpel, luza, nucec, nuta, płukac, pług, rura, tłumyć. To nie są wsześci, ale tak dla przykładu. Ważne jest też, żebyśmy rozumieli dobrze, poprawno wymawiać kaszepści letry. Same zwanci i spółzwanci. Twardy, mitci, nosowi, gambny, zwanczny czy bezzwanczny. Na przykład mitci letrę szy, ci, ży, dzi. Płecle taci znuny, powiedzeni taci dłydzi, dzipci, ci. Albo aby rozumieć tyś dobrze rzeknąć słowa. Które są wezrzym podobne, ale inaczej je trzeba wymawiać. Ziec, rzec. Tu miało być dwie kropki, mnie to ucekło prawie. Zarybodze wstawiony i zarybodze napisany. Potem. Dobra, je. Młeże, abłe, młezie. Rek, abłe, ryk. Jeśli słuchamy tekstu, czytunigłe przez lektora, trzeba go rozumieć. Na dyktandze w jedno lektor najpierw czyta głośno, pomału i wyraźno cały tekst, tak żeby ten, co pisze, go zrozumiał i to będzie w spłymuszku przepisanie. No jeśli my nie rozumiemy tekstu, to my go też dobrze nie napiszemy. Jednego razu było tacie słowo, bo ja sama taci przetrywkę. Na dyktandze miała napisać słowo jak gdy z stylu rzeciunka. I tego słowa nie znała i nie wiedziała, jak go zapisać. I nawet kaca nie domyślała, co idzie. Także tak to jest. Dalej, na dyktandze my słuchamy tekstu, który czyta lektor. Lektor my stara czytać wedle literacji wymówy. Wiemy, że na przykład w kategorii klas 4-6 są 3 karna i czyty 3
3 lektorów. Każdy z nich może czytać kuski inaczej, ale wszyscy starają czytać wedle literaci wymówy. Tak samo uczestnicy, to je betnice dyktanda, pochydają z rozmaitych stron kasieb i kuski inaczej wymywiają apartny dla kaszebizne letry, choćby o zdakam. Jetery robię w tym roku w takiej szkole w gminie Szemyłd i oni często inaczej o zdakam wymywiają. Dla mnie to je inny, bo je pochydą tułe z westrzydnych kasieb, a tam je kuski inaczej. Co jeszcze trzeba robić? Rozmaite ćwiczęci związane z pisenką, w tym ze słuchu. Na przemiór to jest też dobry myśl, słychać tekst czytany przez lektora z platci, jak ci go tam nagrani, i pisać. I później porównać swój pisenk z tekstem napisanym. Ten, który był czytany. Także to jest dobra rzecz. Jeśli znajemy temat dyktanda, warto przerechtować chudzi sobie słowizna. Co iść tu mogła rzeknąć? Webruny ćwiczęci. Ja ci byłegum bez ćwiczęci. Na wprowadzanie zasadów czy pisenku letrów, na przykład labializację, ciede piszemy łe, u. Teksty z luka ma, łegum bez całej słowa, abłe tykający sa jedny kasiepści letrę. Pisanie ze słuchu, szkołownik pisze zdania czytane przez, albo słowa czytane przez szkolnigłę, z pamięce, piszemy zdanie, albo wyrazy na tyfle, są przeczytane, zmazane i tedy pisane w zeszywku. No i w jedno ćwiczenie wyjątków. Musi być ćwiczenie temu, że repetycja jest mater studiorum, jak wszyscy wiemy. Tu i płeky, że tyle krótci w takich zadaniów z luka ma, trzeba wpisać pasowny letrę. To jest zadanie z uczbłewnika Emilii Maści do 4. klasy. Takie proste słowa. Snik, szpyrę, prosec, zema, łedecku, belny, płegrest, Zeus, hecie albo sztere. Inny dofuluj albo an. Może by kto chce przeczytać? Czy jak to chętny? Jest prosty, to są plus słowa. No właśnie, może kto z naszych słychińców. Może kto ze słychińców, bo jej nie widzę. No może spróbuję. Proszę bardzo. No. Urząd, smantk, sąsud, dąbę, urzędnik, zaklęty, ranka, gęba, mąka, umanciuni, kalandusz, węgórz, łabanc, gęse, mądrost, sztampel, kranceśk, piąst, rąbca, łekrangui, trąba, pamiąc, wąps, wambłek, głambłek, majątk, tanga, kąpnica, kąsk, wądziel. No, Wądziel. Bardzo dziękuję. Tu jest słowo munka albo manka. A, manka. Albo tak, bo to znaczenie. Munka to jest mąka, a manka, czyli męka. Jo. Także tu albo tak by mogło być. To jest taki prosty ćwiczenk, ale bardzo też pomocny. Jak uczyć zasadów, jak zapisywać zasady. I tak się zastanawia nad tym, czy jedno musimy się odwoływać do polskiego języka. I sobie wypisać takie przykładowe zasady. Kasiepści często przechydy w polści a. Albo kasiepści co lebało występuje w placu polskiego a.
I tu było dawniej. Dali, dzwank ja ci je łed dywuny zapłem łecum letrę płechydy z dywny głed łudzi głe a, dla tem łezie są wymieniwać na a, na przemir brzyd, brzadu, chwelą, chwalec. To je tak, jakby my mieli w jedno z przódku głowę ten płelści język, a płetemu to sobie przez te wiele na kasiepści. Ale cie to je dobru droga, prawie jeżle nasz kasiepści język je tak samo wyżny jak płelści. I tu już jest zasada, że kasiepści z punkta ma wymieniły się w płelści i, albo u, albo kasiepści an często stoi w placu płelści głe. I dziękuję za uwagę. Dziękuję bardzo serdecznie. I tyle my możemy mieć dylematy, to nama płymygy, o tak. Jeśli to płymygy dla naszych uczniów, ty, bo poliści język znają i ma jelzi, pewno, żeby so chciało tak, że w gydu my ma wszyscy kasiepści słowa, oni będą je rozmiele, to zaczynamy od tego, żeby w ogóle rozmiel naprzód i znale znaczenie tych słowów, a płetemu, ale no pewnie, no myślę, że tyłek wes, no trzeba rzec, na gwes trzeba, że to płemygy nama, no i ty, jeśli takie, to możemy to jak najbardziej wezweskiwać, a to co sody i te apartne nasze kasiepści słowa, to i tak muszą się nauczyć, bo nie ma żadnych odpowiedników, także bardzo serdecznie dziękuję tobie, Ela, że tyś jakby zgadza się na to, żeby na swoim przykładzie pokazać, jaką ta droga jest, ona jest do zrobienia, ćwiczęci to jest podstawa i tak jak w tej chwili na nowe dyskusja rozgłęża, czy dzieci mają pisać, czy nie mają, czy lepiej, żeby wszystko na tablece robiły, czy mają czytać, czy nie czytać, no to przechodzimy do tego nasi metody, znaczy wiadomo, że to musi być taki urozmaicony, ale do tego, co było przódy za naszych czasów, pisanie bardzo mocno, wszyscy badyrowania naukowe wskazują, że długopis w ręce i to, że ten cych Westonie na zesiwku bardzo wiele w naszej głowie właściwie tych takich placów, śladów można rzec i to jest dobry do uczby. Powtarzanie na gwes to jest drogie bardzo ważne rzecz, to, że bez dobrych źródłów zweskać to tyś i teraz ja chcę rzec jeszcze do tego, co Darek gydył, że te wskazy pisenku, znaczy te zmiany, które są wprowadzone przez Radę Zna Języka Kasiepścigłe, są publikowane, opisane w biuletynie Rady Zna Kasiepścigłe Języka, które co roku je wydawane. Tyle mamy taci, jeszcze mam tyle posobny rok dziewiętnasty i jeszcze posobny to jest 21. Wszyscy co roku są tam jeszcze do wpływu tyś artykle naukowe, popularno-naukowe sparłączone z kasiebizną do czego bardzo mocno zachęcywą. Także jest zachęcywą, żeby w ogóle wybrać co na dyktando. Od razu nie brakują, bo wszyscy mistra macie, arcymistra ma, ale samo to zgłoszeni są, samo to, że to mobilizuje do tego, że peżnawiący musi zrobić, żeby so przerechtować do te dyktanda, żeby coś tam napisać na nim. Dywy, ta motywacja nama do te, mnie też da, jem mistra pisenku, ale wiem, że przed każdym dyktandem to jest bardziej człowiek sedził, pisał. Ale ty też brała udział w pierwszym dyktandze, ty też pisała. A je brała też udział w pierwszym dyktandze i to na kwestię dyktando nie było tak fajny, tam na rzeczy wiele tych felów było, ale to jest płekrok od tego, co jedno też robią taki dyktando moim uczniom w szkole, żeby oni ci nawet na kursach języka kasiepściego jakie prowadzą, żeby na pierwszych zajmach napisali, jak oni by dany tam w im tekstu zapisali. A płetemu, po ileś tam płesobnych głędze na choćbów, piszą dradzieresy. Wtedy oni widzą, że jednak to, co ima zostało przekazane, to czego są uczą dywy brzyd, przez to, że wiele lepiej te dyktanda
wychłedzą. Także to je baro wyźny, ućmy so pisać i ućmy decebelne pisanie, a oni chętno chcą, jeśli my dywumy i ma te ćwiczęcie, jak ty Ela choćby taci przykładowy dała, ty one faktycznie ryty chcą i no miałem tyś swoich laureatów dyktandze kasiepścigłe języka z misie właściego jem baro buśny i tery dali z nima to prowadzą. Słuchaj, zbliżymy się ku końcowi, ale chcę wam o dwóch baro ważnych rzeczach przekazać. Jedna to jest młodych kasiebów, którym bądze w sobie ta wlezenie. Baro serdeczno rycio, na wes bądze tam ciekawie, dlewaj uczniów i dlewaj, bądze leźno spłegę dać so na rozmaity temat, bo pyra tam tych głedzin na tym zędzeniem bądzemy. Posobny wyźny rzecz, łegłosiony, rozesłony do wszystkich szkółów, konkurs sport musi być. Baro zachęcywą waj, gdzie jemu to tyłe, baro zachęcywą, żeby przerechtować ze swoimi uczniami krótci, bo to chodzi, że to nie mają być spektakle tam na ileś minut, je do 3 minut, krótci, wice, kasiepści, nie wiem, czy jemu udostępniony tery, tery je nie wiem, musiał sprawdzać, czy mu musiał udostępnić, dobra. Dobra, właśnie, bo je co z ty pokazywał, a to nie bądź udostępni, uprzestępni to ekran, tery, tak, sport musi być, klub Kasubia, raza tyłe spartem ze szkołą w Techom, chcemy na nowo to wskrzesić, żeby tyśmy mieli wrzucimy to później do internetu, żeby każdy mógł z tego jakąś spuścić krótki widz na uczbie i od razu wszystkim bądze pewna wieselni, bądze to też urozmaiceni i zróbmy to ze swoimi uczniami, tyma starszyma, młodszyma, jakiś krótką scenkę, spróbuj to zrobić w klasie, że każdy tam powiedzmy dla 3 osób jeden krótki taki dialog i ma dać, kto nagrywa bądź najlepszy, nagrać to przesłać nam na tam maili pładuny, to jest wszystko tyś na Akademii Kasiepści są, ale rozesłone było do wszystkich szkółów na starnie zrzeszeni, było tyś, także bardzo serdecznie zachęcywam i jak wieta, od cile miesiąc już jest ogłoszony konkurs na metody aktywizujące dla uczniów. Bardzo zachęcywam, tyś do końca maja je do przesłani przydnik ZKP Jan Wyrowiński, jak 2 lata rechli i łoni i dni łoni, ufundował główną Nydgroda, także no myślę, że, a to jest jedna rzecz, a druga jest takie, że to je nama wszystko brekłewne, być tak jak wamadzysy pokazywa tam na Akademii, gdzie je ta chęć, gdzie je nauka pisenku, to ktoś to zrobił, a my dzonka temu możemy po prostu to zweskać i to je nama wszystkim bardzo potrzebny. Także te dwie rzeczy bardzo zachęcywam. W tym roku już to jest nasze ostatnie zędzenie, taci, jeśli chodzi o te online spotkania, one wszyscy są na stronie Akademii, te zeszły, nie zeszły, w tym lato było to jest 4, ale tak poprywdze to już jest zesunty i je tak jak Darek tyłe gydył, że zaczynał od stegny i tam od pierwszego numera, a tery to już je tam cile zesunt tych numerów, no tak ten czas na maneky, ale co je wyźny, co z tym czasu je belnego zrobione. I to, co Darek mówi, te wszyscy stegny, te wszyscy i podskycenci dla tych młodych utwórców, że oni mają gdzie publikować, to jest wszystko naje bogactwo i to jest wszystko bardzo dla nas wyźny. Ja bym chciała na końcu puścić z wama taki filmik promocyjny, może on wama są ze sprzedy, jak zachęcać młodzezna, dzece, jak sama młodzezna pokazywy, jak można zachęcać na uczbę kasiepskiego języka i puścić wama ten filmik, może gdzieś tam, on jest dostępny na internecie, to zrobili uczniowie z Klisztornego liceum, tak, nie Klisztornego liceum, doktornego Jechłedza, Eugeniusz Chłedzu, mego skończyli, z wieldzima tradycja, materii uci tam Karole na Sycechłewsku, która na tyś badała, statno Ksuńska ilustrowany z piątki. No i ja, Ela, tyś tam chłedza, także no jak młody ledze pod cierenka Karole na tyłe, no zachęcają do kasiepskiego języka. Proszę bardzo, wajłe
was słychani. Krutechny to jemy tam chyba 2 minuty, także proszę Baro. Chcesz iść na klasztorną? A interesuje Cię język i kultura kaszubska? To dobrze trafiłeś. Poprzez nasze zajęcia oferujemy Ci przyjazną atmosferę na lekcjach, ciekawe wycieczki, najlepszą nauczycielkę, dodatkową ocenę na świadectwie, możliwość otrzymania stypendium, a także, choć pewnie jeszcze o tym nie myślisz, zdawania matury z kaszubskiego i wiele konkursów, w których możesz rozwijać i łączyć własne pasje. Karnąłem się pod żartujący skopioną rzecz. Żołnierz mnie tutaj pokryty. Leszczowcy mnie wypuścił. A czy wiesz, jaki wyraz wygrał plebiscyt na kaszubskie słowo roku 2020? Larwa. Nawet w dzisiejszych czasach pandemii nasza działalność nie jest ograniczona. Przykładem może być kreacyjna gwiazdka, w którą w te święta każdy mógł przyjąć do domu drogą internetową. Warto pamiętać, że kaszubski to nie tylko język, ale też tradycja, historia, kultura, a przede wszystkim ludzie, którzy tworzą naszą kaszubską wspólnotę. Nie ma kasiep bez płeloni, a bez kasiep płelści. Tak, jak nie ma kasiep bez fejny białci. Czy warto chodzić na kaszubski? Myślę, że tak. Tak. Tak, bo na lekcjach to jest chillerka. Tak bez stresu, no sama przyjemność. I też jest to takie podtrzymanie tej kultury i języka kaszubskiego przez następne pokolenia, żeby to gdzieś nie zanikło. A czemu? A czemu nie? A najlepsze to są wycieczki. Nie dość, że w trakcie lekcji, to jeszcze najczęściej za darmo. I żeby nie stało się tak, że za kilkadziesiąt lat będziemy mówić, że były Kaszuby, tylko żebyśmy mogli powiedzieć, że one nadal są. Opowiesz, co jest ciekawego w kaszubskim, albo coś, żeby jakoś zachęcić? Nie powiem. Aha, no dobrze. Mitologia kaszubska też jest ważnym elementem dziejów Kaszubów. Postacie takie jak Smątk, Pyrtk, Gzienia, Klabaternik miały wielki wpływ na życie naszych przodków. A może i na nasze? Jesteśmy w domu. Jest już późna noc i warto wiedzieć, co możemy spotkać na Kaszubach, jeśli nie chcemy zostać uduszeni lub, co gorsza, zjedzeni. W skład kaszubskich postrachów wchodzą upiory i wampiry, czyli łypi i wieści. Ci drudzy jeszcze nie są tacy źli, bo wysysają krew tylko ze swoich krewnych. Ale łypi, oni potrafili mordować nawet całe wioski. Jednak najważniejsze, jeśli usłyszysz pukanie do drzwi, to pod żadnym pozorem nie otwieraj! Jak kasiepści, to lebrus na klesztorny. No i tak so zabaw ile w reżyserów, ja na swój sposób przeleciele na Kasiepści, na śladzie wiele to tam domyśleni, tyś łesobą chterne to łebciu, no to jest 20 roku, no ale tak to je w internet, coś jak coś nagrony, to nadzysy je autentyczne, ale no może być podskycenka dla inszych, dla waj, dla szkolnych. No, wszyscy wiadła my, ta baro była ryt, że bez tatyś do tych konkursów, które przed nami są, to są, by baro miło, było nas tyle prawie 50 baro, so z tego cesio, że tak no wiele waj odpowiedzi na te bidenci, że jest ta, chce ta so i uciec i temu proszę waj, jeśli na końcu, że bez ta w tej ankiecie, chterna,
bądź ta wypełni wiele i proszę, żeby to tak potraktować pływyźno, żeby prywdzę wefulować ta ankieta wpis, ale ja ci temat wabę widzę na przyndny rok, tery był sport, kasiepści, była też i recytacje, to wszystko jest dostępne na stronie Akademia, można sobie wolne chwile, wolnym czasu przezdrzec. Kto będzie chciał zaświadczeni z tego kursu, to proszę napisać tam poduny e-mail GODN-u, bo tam trzeba dać i data urodzenia i plac urodzenia, jest to potrzebne do tego zaświadczeni, tam no, napisać w ten plac, na tego maila. No a jeździecie wama, no latowiska udunygłe, jeszcze tery to zakończenie roku będzie drądzi, jeźle bez tak cele jaciś wiadła, jaciś informacje ładnie, brekwewele, co z dośkłełe, to baro proszę, piszta do mnie na stronie Akademia Kasiepskiej, czy na facebookowej stronie Akademia Kasiepskiej, czy nawet no mojej prywatny, są wiadła, gdzie i jak można się skontaktować. Zachęcam do tego bardzo serdecznie, kłeźdymu, jak mojego tak płemego. Dziękuję moim tyłe głoscom, dziękuję Dariuszowi, Ele i Eugeniuszowi. W tym do tyłe można rzec już teraz mamy prawie 2 godziny tego webinarium, ale co je wyźny, to nie jest na jeden rys. To jest stywy, kto będzie chciał, copnie się do tego materiału, do tego webinarium. Ja muszę powiedzieć, że to jest tego sama z Weską, bo Darek był w takim, Lucyna Radzimińsku też robiła takie webinary i tam były o Equemicsach webinary, o takich bardzo ciekawych rzeczach. One są dostępne na starnie kaszubi.pl, albo nawet jak w YouTube'a wrzucę sobie wpisie ta i jest tego sama z Wyską, bo nie jest jedno tak, że my możemy sobie podłączyć wtedy, czy daje prawie ten webinar, a później po czasu możemy do tego zazdrzeć i to je widza dla nas. Także bardzo serdecznie dziękuję. Ci Darek jeszcze by chciał tyłe, ci Eugeniusz, czy ktoś jeszcze rzec, ja ci słowo to bardzo proszę, jeszcze byłby na to czas. I bym chciał podziękować za ryczbę i Bóg zapłać szkolnym, że mimo tyle obowiązków cały wieczór chcę znamo spędzić w zankach. Dziękuję bardzo. Nie ma ciec ciebie, Eugeniusz, nie ma ciec, musisz włączyć chyba kamerkę i nie czyj o ciebie. Nie, ty bardzo mile pozdrawiam do następnego razy. Te webinaria, jak je są bardzo przydatne i są dobre, myślę, że się przydadzą na lata lateczne. Do uzdrowienia. Czy jeszcze ktoś z naszych głoscy chciałby rzec jakieś słowo, ty proszę bardzo, tyś by można było. Dziękuję, do usłyszenia. No. Czy ty jest nama Ewa Nowickie, czy mnie Sowadywy, czy to jakoś inny się Ewa Nowickie? Nie, to jest ta Ewy. A, no bardzo nam ma miło, widzicie, wszyscy chyba nie wiem kto jest, ale bardzo socesio, jak tam Ewa, wszystko dobrze? Winszujemy stypendium, winszujemy Ewa. A Ewa, stypendium winszujemy tobie, jo, i łebyć, tatyłe tych młodych ternych będziemy zachęciwele uciele, oni też będą mieli możliwość, a prywze robotę je nieskończono wiele. Każdy może mieć łydbów i jak tyłe ten metyl powstał, jak insi łydbech terne so rodzą, naprawdę no bardzo wiele, a mamy też kreatywnych takich z myślą a pozytywną a ledzy, także zachęcam bardzo i bardzo socesio Ewa, że to znama tyłe boła, może chcesz jeszcze coś dopowiedzieć. Lecimy do Lezena. Ja bardzo dziękuję za zędzenie. Myślę też, że bardzo wiele można było wycygnąć z tego. Wiele też, jeżeli działa prawie dyktando i może w tym roku może w końcu się dodam bez. No, bardzo było fajno, także też zachęcamy do dyktanda. Wszyscy głębelny do uzdrzeni. Do uzdrzeni.